Batang berdiri. Kawan sudah berdiri. Ayo tumpai. Kalau ikan danau, daratan Kalau ingat terasa sedih, sedih sekali saya lupai. Saudara pendengar penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga, yaitu Suhaiti Ngidam Anak Anjangan. Suhaiti Ngidam Anak Panjangan. Cerita ini diminta oleh keluarga besar Saibul Hajat sekeluarga. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Suhaiti Ngidam Anak Panjangan. Arjun sebutannya baru keluar dari rumahnya. Gede ambek si Arjun anaknya. Waduh, gede ambek. Kenapa lo? Nih dia nih ngomong nih. Kenapa gua ngomong gede ambek Tukang lu? keromong nih, ngomong Tukang bener. keromong nih. Iya. Dasar bangsa sial. Emang nih. Ada. Sat. Gua keluar pelatat, lotot aja ngeliatin gua. Waduh. Awan dong, barani lu. Tinggal itu dia mah. Ih, penting itu mah. Waduh. Berdua tuh. Apaan lu berdua? Kantongin dulu, ucapin terima kasih dok. Ucapin. Dari Bang Yusuf kawan Iya, kita. benar. Nyampe di mana tadi? Hah? Nyampe di mana? Di si Paul. Di Paul mana lu? Tukang keromong namanya si Paul. Oh, tukang keromong namanya si Paul. Iya. Udah ganti lagi aja. Ganti. Iya. Hei, Paul. Oh, sialan lu. Ngapain lu ngeliatin gua aja dari tadi? Hah? Gak senang sama gua lu. Waduh, waduh, jadi tadi. Waduh. Hah? Jadi diiris dah. Emang kegedean dia mah nih. Apanya kegedean? Gua sunat 2 kali lu. Gua gamparin pindah agama. Waduh, Gampang pindah agama. Salah itu. Hah? Waduh, bahaya itu, salah. Oh bahaya. Iya. Gua salah masukin. Bener itu. Waduh. Gua lupa, Dok. Kenapa? Golok gua punya namanya, Dok. Oh, kalau Bukan ada namanya. sembarang golok ini, Dok. Iya bener. Golok gua kasih nama. Lu pengen tahu namanya siapa? Siapa itu? Namanya gua kasih si Jablay. Waduh. Jablay. Jablay, Dok. Pantesan nak nurutnya sama dia nih. Oh, nurutnya sama dia. Iya, si Emang Jablay. kenapa? Dia si Germo ini. Oh, dia germo. Dongdot ini mah dongdot. Dongdot, Dok. Gua panggil dulu, Dok. Iya. Jablay, masuk ya. Wah. Iya itu. Begitu Nurut disebut. apa kata gua? Nurut. Pasti namanya tuh bener Si Jablay. itu. Jablay. Iya. Gua suruh lagi, Dok. Suruh lagi. Jablay, diam ya. Waduh, nurut dia tuh. Nurut apa kata gua? Namanya dasar si Si Jablay. Jablay. Jablay, tidur ya. Bisa ada namanya ya nurut ya. Ada namanya golok gua. Bisa Dok. begitu ya. Pusing, Dok, kepala gua malam ini. Kenapa? Mikirin calon mertua gua, Dok. Oh, punya calon mertua ya? Punya gua orang Jawa. Oh, tukang bakso ya. Ye, tukang bakso sama si Sukma, PA. Biasanya orang Jawa Ini jaga bakso. dilemparin bakso sama si Sukma lu. Gak apa-apa semangkok mah. Ih. Bukan, calon mertua gua bukan tukang bakso. Oh. Tuh, siapa calon mertua gua tukang lato-lato. Waduh. Lato-lato, Dok. Kalau begitu malam ya. berisik rencana. Waduh, iya. Nyampe di mana gua tadi? Oh, di si Paul. Di Sepaul enggak di Sepaul. Gua bacok lu, Bang. Nyampe calon mertua gua setiap pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Oh, ngomongin apa emang? Pulang kondangan ngomongin gua. Kalau ngomongin baik emang gak apa-apa. Dia ngomongnya apa begini, Dok? Gimana? Nyong ora sudi punya mantu wong premon. Muani muani muani. Muani muani muani. Aduh. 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 Waduh, lancar ya. Pas kenal si Paul mah. Dikata dia mau gua cokek kali mah. Iya, ini hari. Ingatan si Arjun. Belum tengok abangnya mukir pendapat bagaimana mesti. Baik, cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu. Baik, samper abang. Yang di kota tua aja nih, patung. Waduh. Wah, gantian sekarang tukang keset dipelototin aja. Limbat kali ini nggak mau ngomong nih. Maceplek asli anak dari Sumatera. Tahu lu Sumatera? Hah? Tahu Sumatera? Itu dekat Rong Gempol. Iya, pinter. Dia PA gua geblek dah. Sumatera si Rogempol. Itu mah jurusannya Damprit. Ada orang tua RT Jaya. Iya benar. Sumatera. Iya. Matra di mana tuh? Sono deket Bluk-Buk. Rawang. Hidup. Seorang jadi penyamun. Kawan. Arjun. Pimpinan. Merangkap paman gua dok Iya. alias Bang Kirap. Waduh. Iya tinggalnya di Palembang, Sumatera juga. Iya. Sama. Cuman gua mah lain, Sumateranya belah hilir. Di mana Tahu lo tuh? belah hilir? Hah? Tahu belah hilir? Itu. Dari jalan Prancis sebelah tuh belah hilir. Masuk sedikit dari Iya. batas jembatan itu sebelah hilir namanya. Pondok Jagung. Itu tahu. Seringnya anaknya. Hah? Oh. Gurunya Acip. Mandor Narmat. Yang namanya anak Sumatera banyak kawan dok. Benar. Tuh apalagi bos Jalal, bos Edi. Iya. Tuh apalagi Bang Jaya ganteng. Nah. Tahu lu Bang Jaya ganteng? Iya. Tuh dulu genteng, sekarang ganteng. Iya benar. Mana dia? Oh iya, Mandor Narmat PKD. Sekarang Koba Sedulur. Iya. Oh, Bang. Obat sederek. Iya, dasar lapar. Ribet bener. Ribet, ya. Ini tarsinya ya, ribet. Iya, Baru ini jagoan dikasih lepet. iya. Atau bacot nempel. Garinda nempel kumis gua udah suka copot. Ribet itu. Mau lu? Supaya di sini mah aman. Dulu gua lagi ngegayam ini. Eh, Ayo. ada duitnya 5.000. Nih, lepet nih. Nih, sini taruh. Aman di sini mah aman. Gua nitip ya. Ya. Ntar ke jam 10 habis. Ribet. Tadi kayak Gua nitip ya, Dok ya. Nitip. beres aja pokoknya. Iya, ntar lagi gak habis nitip. Ini dari Bang Jaya Genteng nih. Ribet-ribet. Oh, enggak ribet, ini mau dikantongin buat tuh. Iya, kalau itu mau dikantongin lengket. Ini dari Mandor Narmat nih. Rokok. Mereknya Oh, baru, depannya on aja. Narmat. On. Rokok baru ini, Dok. Iya. Udah masuk bea cukai ini mah. Iya. On. On. Belakangnya depannya on. Belakangnya. Belakangnya on bool. Oh, On bool. merah. Hah? Warnanya merah dong. Ini depannya ini. On. Ada, Dok, isinya, Dok. Ada. Buset sebatang. Waduh. Mandor. Atau rokok pajak lenong 16 orang, rokoknya sebatang gimana gua ngebaginya? Mau lo? Coba sini. Waduh. Iya. Bungkusannya tuh. Iya. Sini. Main aduh ribet. Atau usup, atau mesen mah yang lain kayak nih buat beli permen. Atau masa buat yayasan 2.000. Atau bagaimana yayasan MBK aja 260. Atau banyak kurangnya. Ji, atau bagaimana ini? Cariin udah kumpulin. Kumpulin. Ntar dari bos Edi, bos Jala. Wong bini geblek juga sih. Lagi kecil nggak sekolah, udah gede sekolah. Siapa? Ah, mana sekolahnya bawa buku kecil. Siapa? Bini gua. Oh, emang masih punya bini? Hah? Emang punya bini? Nggak punya, Dok. Ilo kan gua nggak punya bini, emang gua menelor di mana? Punya lah. Iya. Bingung, Dok, asal Selasa sama Senin sama Rebo kumpul. Lu ngapain? Kan bini gua namanya si Mina. Oh, si Mina. Mina. Temennya ada tuh, yang satu tuh si Asi. Oh. Lewer, Dok, kalau nyamper sekolah. Iya. Ih, Po Mina, Po Mina. Lah bini gua nyautin, ada apa Po Asi? Ayo ah kita sekolah. Ih, orang bukunya ketinggalan, kata dia. Iya. Kata bini gua. Ih, ono Purima mau cair. Gue bingung, Dok, di belakang gue dengerin aja. Kan di Sumatera mah kagak ada yang begituan, No, Dok. no. Mana dia? No. Oh, Bang Nam Jepri. Waduh, benar. Berdua tuh. Sampai di mana tadi itu? Nah, itu disampar sama bininya tukang gendang Yasin. Disampar sama bininya tukang gendang. Si Yasin. Si Rimah tuh bininya bangsa. Eh, bukan. Mana jalannya begitu? Itu mah tukang goong. Bener, Dok, bininya si Yasin, si Rimah. Ih, bukan Itu jalannya begitu barusan. Itu bininya tukang goong. Bininya tukang goong. Oh iya, bini Yasin. Oh. Namanya lain dia mah. Dok, bengis, Dok, ngambil yayasannya. Oh, iya. Rebo diambil, Senin diambil. Lah kata lakinya begitu dong ngegaplakin kayu. Bini tukang gendang tuh. Iya. Udah kenal belum? Tuh. Iya. Ponakan gua Ustadz, Dok. Iya, Ustadz nih kayak gini juga. Iya. Ustadz. Iya. Alhamdulillah. Iya. Ustadz Wira ponakan. Cuman Ustadz kan ada PA dikit. Nah, iya, bagaimana nggak PA-nya orang anak guanya ngaji asal ada lenong suruh istirahat. Tuh Bos Edi. Benar. Waduh. Tadi gua dikasih lepas ini pakong, gua nanyain kamu gua teipak. Tadi gua dikasih lepet, ini nanyain pakong keluar apa, emang gua teipak. Ah, PA nih enak nih. Dok Redi, makasih Bos Edi tuh. Entong, ponakan juga tuh. Ponakan ngasih duit 1.000, kata masih ada lagi toh? Enggak, kata dia. Udah jarin, nggak apa-apa, kumpulin aja, ada 2 karung mah banyak. Kawan banyak, Pak. Di Sumatera. Itu baru Bos Edi. Sumatera. Ntar lagi Bos Jalan. Di mana tuh? Tuh. Dengkul lemas dikerjain ponakan. Kata dia kalau nggak joget nggak cair lah. Apa hubungannya joget sama cair, Dok? Makasih Tong, biar sehat ya, biar pinter jadi anak yang sukses. Kantongin rezeki lu nggak usah ngeliatin. Biar sukses. Iya. Biar jadi anak si Soleh. Ayo, anak si Soleh memencret. Ya, yang namanya Mat Ceplek guyon humor sudah pekerjaan Mat Ceplek. Ini hari sebelum cengok Mama Kilap di bagian Palembang, tunggu pandai kawan si Arjun mau ir pendapat kedor bumi lempar kepala bagaimana mesti. Buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Sampai nih. Bang. Keluar, Bang. Bang. Keluar, Bang. Mana? Benahin apa lu? Bang. Sampai. Makasih. Bos Kohar. Udah begitu, Cak. Mana yang bener ini? Udah begitu ganteng. Mana, woi? Udah begitu kayak ini loh. Kayak genderuwo. Halo. Ada rencana. Apa masa ada yang ngusul ke kepala abang? Pernah ilahi lu. Ini kain gua tadi kemana nih? Tuh Bos Kohar tambah gitu. Ini namanya permen yupi-yupi. Permen mau lu? Udah lu mah mau aja, Dok. Lu mah apa sih yang ditolak? Udah mau bener lu mah. Yupi-yupi, Dok. Nih. Woi, beneran PA hidung gue ini mah. Geblek nih. Lo. Adek nyelongcong nih. Nih yupi-yupi nih. Apa itu yupi-yupi? Permen. Permen apa itu? Yupi. Dari siapa? Yupi. Dari siapa? Kohar. Ah, Bos Kohar. Jangan deket-deket, mulut lu bau. Mau apa lu mulut gua lu? Bang. Bang, kamu nanya. Bertanya-tanya. Bang, baikin. Geblak. Masa digeblok-geblokin? Nih adek kita nih. Kenapa? Siapa namanya gue lupa deh. Yoman. Iya si Sama Yoman. ada sendiri aja lupa. Orang lupa mah boleh. Kenapa? Katanya dia ngelamun aja keluar diem. Depakin kalau keluar. Emang abang kenapa? Kalau punya adek keluar masuk ngelamun. Orang mau tanya bang, tanya. Jadi abang. Marahnya sama si Yoman apa sama gua lu? Abang yang benar jadi abang. Orang tanya apa? Nih gua mau tanya lu marahnya sama si Yoman apa sama gua? Saya marahnya sama si Yoman. Marah sama si Yoman kenapa gua yang dikusruk-kusrukin? Aduh saya emosi. Es nih, termos es nih. Itu Yoman. Sama bareng gua ngusruk lu. Ah, musuh jatuh ke bawah doang. Atau siapa jatuh ke langit? Tadi itu gimana si Yoman emang kenapa? Abang udah abang tanya belum? Jadi begini. Yang namanya kita ditinggal sama orang tua. Iya. Sekian lama. Bapak cuma ninggalin kita Betul. bertiga, lu, gua, si Iya. Yoman. Siapa lagi? Manda mah ada sedikit, ada 14 meter mah kali. Ilok mana 14 meter? Ini yang gue pikirin nih si Yoman, siang malam merengut. Apa yang dia pengen? Coba lu sebagai saudara tanya. Gue udah bosen nanya dia. Atau abang yang serumah? Gimana ceritanya? Ya, tapi serumah juga kan gue nggak tahu. Gue udah nanya, jawabannya cuma godek doang. Ini anaknya kemana nih? Nggak tahu tadi di belakang noh lagi makanin apa tadi noh. Hah? Yoman! Woi mati gua. Mati. Saya mah Ini bisa. bukannya si Yoman yang mati gua, ada yang mati sama lu. Atau kenapa lu misahin leher gua dicekek? Ah, saya misahin daripada abang ngebacok si Yoman. Misahin kentut. Orang misahin si leher gua dicekek. Tuh hilang lagi anaknya. Abang sih. Bangsa anak, nggak tahu diri tuh si Yoman emang nggak. Tuh anak sih hilang-hilangan mulu tuh anak. Mana dia tuh? Mana lagi tuh anak? Si Yoman ada yang bontot. Ada dok. Nah, udah disunatin. Tahu katanya pengkong nggak berani nyunat dia. Panjangan dok kata dia. Kata pengkong. Apanya lu kepanjangan bang? Tahu kuncup sih. Tuh coba tuh. Asal keluar begitu. Ini satu rumah. Bang, bang. Sini bang. Atau abang kenapa mati-mati aja nyebut bang, nyebut, but. Aduh. Pak Dolani sih kenapa cerita beginian ini? Atau gua mati sama adek. Tuh, dibagi apa tuh dia bang? Tawan kalau dibagi. Bangsa anak. Ini ntar keluar lagi gua tendang. Jangan. Ada bang, itu ada kita bang. Bangsa ada torek sih itu mah. Tuh hilang lagi anaknya bang. Cukup pakai lo. Yoman, Hah? Gua hilang. Enak mau kemana apa bawa tas lagi? Kolektor. Tahu mau sepedanya listrik lu cabut. Kali kesetrum mati lu. Ya bang. Itu anak masuk lagi aja. Coba bang baik-baik. Gawainya keluar masuk aja bayarannya 60. Ini ntar kalau dia keluar lagi abang baikin. Udah dah. Kalau kita kerasin nih anak gak bakal bener. Nggak bakal bener itu. Nggak anak. bakal dia buka suara apa yang dia lamunin siang malam. Coba kita lembutin. Kita lembutin lah, kita tanya. Man, Tanya. Tong, sini tong. Waduh, ini anak. Bang. Cik, bang. Udah sabar. Enggak, gua kalau ngeliat muka dia kesel aja. Kenapa kali? Lam, mim, wau, ha, uka. Maksud sih. Aduh. Tahu kok duit ngeluarin jadah gua. Ciu. Lu dicium sama dia besoknya sakit lu. Atau Neng kalau dicium dia musibah, Neng. Atau dia anugerah. Ini gua tanya lo. Kalau ditanya sama abang pakai cungar cengir, emang lu kuda lumping? Jawab yang benar. Lo ke sono. Saya ke sono. Iya. Ke sono masa ke saya? Lu nya di samping sih. Kak, iya dulu. Lu kan. Nih gua sebagai abang lu, gua berkata apa sama lu? Jangan ketawa, Bang, jangan ketawa. Jangan ketawa. Nangis, nangis. Gua bukannya nangis karena si Oman, gua kaki gua diinjak. Ya Allah. Gua ngeliat dia mah nggak nangis, pengen muntah. Kaki gua lu injak. Lah kaki lu nya aja kan punya mata, kaki lu Jun. Ya Allah. Gua tanya sekali lagi. Apa yang lu pikirin? Hah? Sedikit rumah juga ada tempat tidurnya. Tuh, pohon kelapa, sawah lebar tuh. Luas sawah tuh di belakang. Sawah siapa? Sawah siapa, Bang? Tahu, gua juga bingung. Gua juga nanya, sawah siapa? Ya bapak lagi hidupnya mesen, sawah yang di belakang jangan dijual katanya. Jangan dijual. Jangan dijual. Emang kenapa? Lah gua tanya, Pak, emang kenapa nggak dikasih dijual? Sawah jangan dijual. Iya sawah siapa, Pak? Sawah orang. Bisa jadi. Pengen dihukum. Gua tanya, apa yang lu lamunin siang malam? Jawab! Jawab! Mati. Abang mau ngomong sama saya. Gua mau ngomong sama siapa? Lu kan gua ngomong sama tukang keset. Sama si Dodot tukang swing, tukang swing. Dodot tukang swing, Mas. Suling. Iya, suling. Suling lagi. Abang mau bicara dengan saya. Gua bicara sama lu. Tanya dong, Bang. Atuh urat kuning hampir putus gua ngomong sama lu. Atuh abangnya aja nggak gablok pikiran sebagai ade pikir tengah celenguk atuh orang mah apa yang abang pikirin, Bang? Bego. No, ke sono. Abang kan abang saya. Wajib yang namanya adek itu ditanya. Pelengak, pelenguk ada sebab dan musabab. Tadi barusan gua nanya ke situ kenapa lu pelenguk-pelenguk siang malam masuk bandar mandir, apa yang lu omongin, apa yang lu pikirin? Jadi abang belum tahu apa yang Gua belum terlintas di tahu. pikiran saya. Itu kan pikiran lu. Tuh, dari Bang Surya, Bang Ambil. Kohar. Tuh, udah pada nyampe. Makasih dari teman-teman PKL, Be. Nah, itu ucapin. Kalau ke duit mah lu. Bayaran kurang cengwe nggak gerutu aja. Abang Surya, Bos Kohar, Bang Maman tuh. Iya. Bang, biar katanya hidup susah juga rezeki mah ada aja. Abang Bersyukur, temen gede kecilnya ngasih. Yupi-yupi ini mau PA. Enak duit, Bang. Enak kentut. Dodong no, ntar no, bagian ini mah. Jadi abang nggak tahu apa yang terlintas di pola pikir saya saat ini. Lah gua mana tahu pikiran lu. Kan lain otak lu sama otak gua. Kalau otak gua mah pikirannya duit, kalau otak lu mah apa pikirannya? Kalau abang nggak tahu, mungkin saya juga belum memberitahu sama abang. Kasih tahu makanya. Makanya abang juga harus kasih tahu sama saya apa yang harus terlintas. Coba lu jelasin. Abang belum tahu. Gua belum tahu. Ya karena saya belum bicara sama abang. Cucu gua banyak banget, alhamdulillah. Tuh, ambilin. Ayo Tong. Mumpung masih hidup Tong. Ayo. Mumpung masih hidup, kasihin duit. Belum tentu besok mah. Bang, banyak kawan, banyak rejeki, Itu. banyak saudara, banyak rejeki. Lu tahu. Tuh, tuh, dari teman-teman dari PKLB 10 udah pada nyampe, simpatisan dari PKLB, di mana Lenong juga disusul, Bang. Benar. Tuh, abang harusnya punya pola pikir yang jernih. Apa yang selama ini saya pikirkan, apa yang selama ini saya harapkan tergantung abang. Sekarang kembali sama abang saya bertanya. Terus, Menurut abang apakah saya sudah besar apa masih kecil? Yoman. Iya bang. Yang namanya lu punya pikiran ya pasti lu udah dewasa. Lu udah besar. Tuh, Udah besar lu. udah besar. Udah besar. Apa sepantasnya kalau seandainya Yoman selama ini hidup sendiri? Coba abang pikirkan. Orang tua boleh dikatakan memang nggak ada bang. Kita hidup segini seapa adanya sudah bersyukur. Tapi yang menjadi satu beban pikiran selama ini buat Yoman. Apa beban lu? Ceritain sama abang. Kalau memang abang bisa tolong dijelaskan, kalau kagak bisa tolong saya minta cari Semampu solusinya. abang lu. Kalau abang lu masih mampu, tetap gua belain. Tapi kalau hal ini lu jalannya nggak bener, tetap. Walaupun gua adik kandung abang lu, lu adik kandung gua nggak bakal lu gua tolongin. Coba jelasin. Ini, Bang. Apa yang terlintas selama ini di pikiran saya siang hariku dengan malam. Iya. Pada malam Jumat Kliwon kemarin. Belum nyampe besok malam Jumat mah. Yang kemarin. Oh, yang kemarin, iya. Iya. Saya bermimpi. Pasang pakong nih, masalah. Dengerin dulu, Bang. Jangan main masang panggung aja. Kagak, kalau gua mah kalau orang mimpi nenek-nenek kakek gua cap. Bang, Terus, abang dengerin saya bicara. ya gua dengerin. Abang saya tahu juara pola pikir abang hanya bersifat judi, judi, dan judi. Tapi lain dengan pola pikir saya yang selama ini saya pikirkan tergantung kepada hidup saya kepada abang. Saya malam Jumat Kliwon bermimpi ketemu dengan seorang bidadari, Bang. Apa? Waduh, bahaya nih cangak nih. Cantiknya luar biasa menurut saya, Bang. Itulah dalam impian saya, Bang. Lu malam Jumat yang lalu lu mimpi Iya betul. ketemu bidadari. Hebat, adek gua bisa kekayangan. Itu hanya dalam mimpi, Bang. Mimpi, mimpi. Mimpi. Tapi mimpi itu adalah sebuah kenyataan menurut Yoman. Karena boleh dikatakan jauh dekat tapi jauh di mata tapi dekat di hati buat Yoman, Bang. Maksud lu ketemu dengan seorang putri cantik. Iya. Siapa putri cantik itu? Coba lu jelasin. Setelah saya berbicara dalam impian tersebut adalah dia orang bernama Suheti, Bang. Suheti. Suheti. Tapi yang menjadi beban pikiran saya selama ini menjadi ingat-ingatan kepada saya. Mampu dan tidaknya saya saat ini saya menjadi pikiran. Apakah mampu saya mempunyai atau memiliki seorang Suheti? Sedangkan dia sudah mempunyai seorang suami yang bernama Sudagarianto, Bang. Enggak punya pikiran manusia yang begini. Hei, Iya, Bang. Yaman, Betul saya. itu impian lu membawa bencana buat lu. Suheti orang punya suami. Hah? Masih ditanggung jawab sama suami. Kenapa lu mawin? Banyak di luaran gadis yang cantik, hah? Yang kaya, janda atau perawan. Lu tunjukin ke abang lu. Siang antara malam buat nikahin. Tapi jangan Suheti orang yang sudah berkeluarga, orang yang udah punya laki. Punya pikiran lo. Hah? Bang Yusuf. Samperin dulu. Gua matiin. Wina dagang kopi, Iya. anggota PKLP udah memberikan. Abang mau? Udah, kantongin melu. Sekarang saya teruskan pembicaraan ini, Bang. Terusin. Saya mau tanya kembali kepada abang. Abang berdua adalah seorang sifat juara. Benar, benar. Orang tidak akan pernah takut dengan mundur untuk melihat seorang abang yang namanya Bang Arjun sama Bang Ceple. Apa salahnya di saat ini untuk membela seorang Yohman, seorang adik kakak yang selama ini abang harus tinggal dengan abang untuk membela adiknya, Bang? Yaman, Iya, Bang. orang tahu bahwa gue jawara. Tapi kalau hal ini di pihak yang salah, gua nggak bakal turun tangan. Bang, Lu camin mulut gua. Lu cari gadis yang lain, perawan yang lain. Masih banyak di kota Sumatera. Jangan ikut ngomong. Saya akui memang di dunia ini dunia bukan senawan telur, sedangkan wanita memang banyak. Tapi satu impian saya adalah teringat kepada orang yang bernama Suheti, tiada lain dan tiada bukan, Bang. Sampai mati pun saya akan tidak pernah mencintai, tetap mencintai orang yang bernama Suheti, Bang. Lu punya otak, lu punya pikiran. Orang yang udah sama keluarga kenapa lu main? Kayak bangsa anjing. Ada yang tahu diri. Lu cari gadis yang lain. Coba. Jangan kembali keluar. Sumatera keluarga kita siapa keluarga? Orang ada. Tapi lu udah gak punya pikiran. Lu gak mau bisa. Sabar bang, sabar bang, sabar. Apa lu diam? Lu jangan ikut campur. Hah? Kalau lu ikut campur lu sama otak lu sama si Oman. Ini nggak mau ada keluarga besar. Siapa di Sumatera keluarga kita? Orang terpandang. Tapi dia nggak mau istri orang. Apa itu benar? Diam, sabar dulu. Alala jodoh harus saya ada di mana. Dari awal Yoman sudah berbicara kepada abang. Abang bertanya, setelah abang bertanya saya jawab, tapi setelah saya jawab kenapa abang sampai segitunya dengan saya? Bisa jadi. Bang, Jawaban lu sudah membuat gua kecewa. Lu inget lu pikir Yoman, itu Suheti memang orang yang cantik. Boleh dikatakan bidadari di bagian daerah Sumatera. Tapi itu hak orang. Istri orang gak boleh diganggu. Abang Dari nggak usah, hukum agama. Abang nggak usah niasatin Yoman ini hari bang. Satu permintaan saya terhadap abang Apa saat yang lu ini. minta? Abang lamarin saya dengan yang Suheti, saya anggap ini adalah saudara buat saya. Maksud lu? Bang, kalau abang sampai nggak berani untuk melamarkan Suheti kepada saya, bang, tanah segini adanya dari orang tua dibagi dua. Hah? Semut aja bang, yang kecil kalau diinjak udah pasti nggak gigit, apalagi saya ini hari bang. Saya punya hak, saya punya pendirian, saya punya tekad bang. Bener-bener nih anak kupingnya udah kemasukan gaang. Udah keliru. Iya gaang, jarin. Kayaknya mampus kalian. Kalau memang abang mau ukur banda dari orang tua ini hari silakan bang. Tapi sampai saat ini saya tetap nggak pernah menuntut hak dari orang tua. Tapi abang tega sampai menggebuki saya atau menyiksa saya sampai demikian rupa bang. Iya, Bang. Iya. Lu yang kedua kali bikin nyelekit hati gua. Lu pakai ungkit-ungkit masalah Oh warisan. ini hak saya bang, karena hak satu permintaan saya abang tidak pernah menuruti untuk melamarkan Suheti. Hak orang tua nggak bakal gua kokohin. Ah, Nggak bakal gua seratain. Tetap gua bagi yang namanya adik gua. Ah. Tapi ini belum hak. Apabila lu nanti udah punya kebutuhan baru kita peraih, kita pecah. Bang, Lu jangan ungkit-ungkit masalah warisan. abang seorang juara, Enggak. temen abang banyak. Apa salahnya cita-cita seorang adik untuk dikabulkan? Tapi kalau adik yang bener, udah katakan, gua udah jabarkan sama lu. Bang, ada peribahasa kata, capailah cita-citamu setinggi gunung. Cita-cita saya hanya nggak baik. Merasa sakit lu dipukul sama Oh gua. jelas saya merasa sakit, bang. Maaf kalau ini Yoman sampai kelawan sama abang. Wajar kalau seandainya dari Yoman minta dilamar sama Suheti. Kalau lu merasa dendam sama gua, Jelas bang, saya ya kata orang apa? Jangan. Gua mampusin sih. Udah. Abang nggak Udah, biasa saya udah lu nyebut Yoman. Udah. Pada berantem aja. Jadi gua mati sama lu. Aduh, gue yang mampus ini mah. Pisahin bang, pisahin. Saya berantem sama abang, saya pisahin. Saya mau pisahin, Roman. Mendadak. Sial. Abang pikirin ya coba. Dulu. Ambekan gua bikin gede aja deh. Ambekan gua bikin gede nih. Gua bukannya ambekan, ini ampek gua. Ambek mulu yang gede-gedein lu. Ampek. Ambek gua. Ini maaf ya. Iya. Ini ribut-ribut ada apa? Nah itu si Oman. Ini doh, jadinya Iya. begini. Bilangin. Ini si siapa? Iya. Bang Johan sama si Yoman. Iya. Berantem. Mau berantemnya mending ngeberantemin apa? Jadi dia bawa tambang mau gantung diri kali. Aduh ini si Yoman ngapain lagi? Mau pelatok. Ai, ai. Waduh, ini anak kurang. Waduh, abis dah lenong diukur dah. Waduh, Liatin aja deh. ini lenong siapa diukur-ukur ini? Orang PA sih. Hei, atuh lu lenong kalau Sini lu. diukur besok manggung pakai apa lu? Ini lu yang diukur tanah siapa? Yang lu ukur ini tanah siapa? Tanah bapak, belah dua kalau abang nggak mau bela saya. Tanah bapak lu PA. Mana? Mana tanah bapak lu? Lu Tanah orang. kalau lu jual lu ukur dimatiin orang lu. Ukur bang gini hari kalau memang abang nggak mau bela saya. Tanah orang. Waduh, ini persoalannya apa tadi nih? Itu dok. Gara-gara apa? Aduh. Mau jatuh gua kan. Gara-garanya mau gua tanya tuh. Iya, Keluar masuk ngelamun, Iya. keluar masuk ngelamun. iya. Kan gua abang. Bener-bener. Bawa aja. Ini jangan urusannya ini ya ke pengadilan bang. Abang kasih ya. Abang kasih ya. Bang. Pisahin, pisahin. Udah gua nggak bisa nolongin lu gantian. Lu berantem situ berantem lah. Berantem situ lu berantem lu. Abang tinggal abang ini hari. Wajar kan bang kalau saya minta kawinin minta lamar sama Neng Sueti. Atuh wajar no ada si Asi doh temen gua tukang opak mau si Ini Asi. minta dikawinin. Iya. Sama siapa? Sueti. Sweti. Lantas Iya. Swetinya bagaimana? Atuh Suetinya gua juga kan denger kabar doang emang Iya. di Sumatera gadis cantik. Iya. Tapi kan itu hak orang udah punya suami dong. Oh, punya suami. Lah, iya. Bagaimana kalau diganti ada tetangga saya nih? Nah, coba dah dok, gua minta pendapat kalau emang ada gua mau. ntar Tetangga gua jodoh. saya cakep bilangin. Coba dok, ntar kali jadi Udah mau. kenal kali belum? Belum. Rokia namanya. Ayo. Si Oki sama yang suka kencing di atas panggung. Lo kan ada gua mau. Sama si Rokia tuh dia. Eh, Yaman. Aduh, Udah lo jangan ngambek aja lah. Tuh si Rokia nungguin lu tuh. Ojek mana lu jam segini? Udah, ayo sini. Kalau kita begini aja nih kita nggak ada beres ya. Bang, udah ini mah anak udahnya dilembutin. Kalau kita urusin kita berdua, ini anak bikin keras otaknya. Atuh iya dia Kita mah. punya mama, mama kilap. Biar mama kilapnya ngatur. Biar Mang Kilap deh yang ngurusin dah. Nah, iya. Kita panggil lah anaknya dulu dah. Mana si Yaman tuh? Bang. Yaman. Sini Ayo, lu. mati dua-duanya kita pada ribut nih. Udah lu tenangin dulu diri lu. Udah sekarang begini. Coba saya minta solusi sama abang. Dulu ini merosot aja ini. Ini Abang lamarin ini hari keluarga nggak bakalan pecah belah bang. udah. Kalau kita bertengkar terus nggak ada habisnya. Maksud abang? Malu sama tetangga, saudara sama saudara ribut. Nah, terus? Masalah kepengen kawin. Maksud abang? Udah segini aja. Gua nurut apa kata lu. Nah, Tapi gua juga nggak bisa sendiri. Ada punya mama, mama kilap. maksud abang? Gua ajak lu ke sono. Apa kata mama kilap? Jadi, Kalau dia setuju, gua juga setuju. jadi kalau memang menurut abang ini hari diajak sama Mama Kilap, Iya. tujuannya mau dipadu. Mau dipadu. Kalau seandainya Mama Kilap setuju, udah pasti dijalani. Gua setuju. Begini deh, Bang. Bang, Ya. kalau memang abang punya ide atau punya inisiatif ini hari saya diajak ke Mama Kilap, lain daripada turut ucapan abang nggak ada lagi. Ayo jalan lah. John, Yaudah. Iring. Waduh. Repot bener dok, ngurusin adik satu. Kalau kita nggak turutin, udah pasti kita ribut. Iya. Di antaranya sama gua, dia yang mati apa gua? Kan malu sama tetangga. Lah iya, saudara sama saudara ribut. Gua masih punya mama dok. Iya. Mama kilap yang tua barangkali dia bisa ngatur. Kalau dia nurut, pasti gua juga nurut. Bener. Gua apa kata mama kilap? Baik, nih Arif. Berangkat ke daerah Palembang. Tengok mama kilap gimana kabarnya. Cilap anak 16 silir. Waduh. 16 silir Palembang. Wong kita galau. Waduh, wong Palembang. Pagi-pagi kita sudah makan. Tapi makanan sama ikan. Bagaimana nanti kalau bonteng bodong aku? Ayo. Tuh, lu ngerti nggak bahasa Palembang? Iya, ndak kate dah. Topi. Ndak baca. Oh iya. Dari PKLB terima kasih, Bujang. Dari PKLB tahu nggak tuh? Singkatan itu. Singkatannya yaitu PLK. Bang Kilap, numpang lewat sebentar ya. Iya, boleh. Iya. Berita pengumuman teruntuk pengejek, tolong dikirim 1 dus air minum. Itu CMC Tonggar, bukan? Terima kasih ya. Ada CMC Tonggar suaranya mah. Iya, kayak si Doli ya. Si Doli itu anak. Kalau gua ingat ya. Iya. Kalau warga banyak, ada yang ditalang betutup. Ada kaya-kaya. Iya. Saudara gua cuman udah pada mati. Di mana? Di talang betutut. Talang betutut. Lu mau nggak tahu dah, tergompol aja keder lu. Jagoan gua di bagian 16 hilir. Bener. Keamanan semua gua yang pegang. Iya. Siapa yang ngerap rumah gua nih? Iya itu. Masa jagoan rumahnya atap? Waduh, iya mas. Gua tendangin di rumah nih. Malu-maluin dia kira gua bebek memerik kali. Dia nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Waduh, ayo orang Sulawesi aja. Mandar. Bini mampus. Ya. Bini gua mati kena flu babi. Bini. Yang siapa namanya? Sina. Cakep orangnya kan kakinya pedok. Ya. Bini kakinya pedok diceritain. Iya, kalau mau tidur ya gua mabok dulu. Supaya nggak inget. Supaya nggak inget. Orang kalau udah mabok apa ke di kaca. Bener. Ketahuan dengkul dilepit di kaca. Ay. Udah mati sekarang. Mati. Emang nggak dapat anak? Dapat atuh anak gua. Oh. Cakep. Laki perempuan? Perempuan. Waduh, udah gede. 17 tanggal 2 besok. Waduh, seneng Gua mau itu. sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu lu kebabakan asem aja keder. Sekolah di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1 ya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 kan? Enggak, dagang es. Yeah. Anak gua kemarin ada yang ngelancong bawa sepeda. Oh, ada yang ngelancong bawa sepeda? Gua injak-injak sepedanya. Waduh, berani-beranian orang tuh. Anak jagoan ngelancong bawa sepeda. Iya. Ngomong-ngomong anak namanya siapa itu? Anak gua? Iya. Cakep. Iya benar. Namanya si Sarboa. Waduh. Temannya Rokiah bukan? Iya. Nih Sarboa. Mari, Waduh. mari. Nih air paran ini. Ini. Siapa yang kegeruan air, Pak? Itu tadi si Doli. Aduh, si Doli ngapa kemari-mari? Ini Sarboa ini. Iya. Aduh, selon dah saya malah. Ah, Selon. sama anak gua. Nih. Kemudian gua bikin 16 jahitan lu. Lu ngapain di dalam dong? Emang, Mbak. Ah. Emang lagi pengen masak. Oh, masak. Ya udah lu masak, matengin nasi. Nasi, Pak. Iya, Baba mah doyannya pare. Pare mah pahit, Baba. Pahit juga enak, Nong. Betul. Tapi, Pak, berasnya udah habis, Pak. Kemarin sembako dari lurah mana? Dari Bapak Lurah, Pak. Kan kartusnya Bapak jual lagi. Nah, emang gua jual dong. Dapat karcis 2 dibagi sama Mandor Japra. Iya. Gua kantongin 1, gua kasih bini gua 1. Lalu terus kemana yang 1? Yang 1 gua jual sama tukang mie cepet malah. Jadi gak ada beras dong? Nggak ada, Bang. Mendingan batu lo godok. Ilok, geragotin batu. Anak udah gede masih ngompol aja udah ada. Ilok. Ngompol, kemarin ngompol anak gua. Ayo. Udah dong. Bapak. Atau besok mah bikinin kamar, Pak. Kenapa? Bapak suka salah megang mulu. Lah lu kamar kecil tidur di balai. Baba di bawah lu atas-atas ngapain? Parani nang. Tuh, benar. Ya. Dari Abang Baron Oh, Bang Baron. yang punya Kembang Jaya Kembangan. Oh, Kembang Jaya. Terima kasih bilangin Bang Iya. Baron. Bapak dapat berapa, Pak? Baba dapat 60. Gedean Bapak tuh. Tapi belum dikasih. Ya, Itu dapat 60 tapi belum dikasih. Sarboa dapat berapa duit itu? Tahu itu anak. Ntar dapatnya ngakunya goceng lagi. Marinong baba bakal ngecak. Oh, enggak ah. Pak, Iya. Bapak, Kenapa dong? Pak. Tidak kata mau gua torek kali anak kerja. Nong nggak bisa ngisi PR, Pak. Ngisi PR apa? Tuh, Bapak ditambahin tuh. Berapa tuh? Bapak 60. udah cepet. Ah, lu nggak mau usah tahu anak kecil. Tuh, Pak, tuh. Oh. Mulai. Dari kagak rompeni, wawan. Aduh, rokoknya Ji Samsung. Iya. Kenapa dong? Pak, Hah? Nong nggak bisa ngisi PR, Pak. PR apaan lu? PR mati-matian. Yang bagaimana coba? Yang mati-matian itu, Pak. Oh, mendingan modal sekalian. Orang mah kalau di sekolah belajarin PR, belajarin nyanyi. Oh, biar Nong jadi biduan, Pak ya. Nah, jangan jadi biduan gue mampusin lo. Emang kenapa, Pak? Kalau di sekolahan kan ada yang nyanyi. Lihat kebun Asik. ku jual semua. Ya. Akhirnya mengontrak. Lu ketawa lo, gue tabok lu mampus lu. Kenapa lo mau jadi biduan? Boleh nggak, Pak? Jangan. Benar sawerannya banyak. Apa lu ngajarin anak gua, gua matiin lo. Ini resiko rumah tangga gua. Ah. Anak gua kalau jadi biduan gua matiin. Lah emang kenapa? Apaan biduan mah duit aki-aki dobo mampus diambil. Ketahuan yang nyawer sendalnya sebelah lain diambil masih. Tetangga gua no ya gara-gara gila biduan bebeknya 600 habis. Kenapa tuh? Pakai nyawer sama biduan, kalau mau nyawer jual 20. Iya. Mau nyawer jual 20, tinggal 20 ketahuan sama bininya. Berantem pagarnya pada jeblang. Jangan, mendingan lu jadi dongnot. Nah, cocok nih. Itu tuh. Emang kalau biduan sama dongnot lain, Pak? Dongnot lain. Kalau biduan banyak soek mulut atas. Tunjuk nih. Kalau dongnot, Pak? Tunjuk lagi. Lu rasain aja. Apalagi lu ketemu sama orang Ambon. Waduh. Mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya kagak ada, kata gua mau mati. Barang gua tanya kenapa lu neng ngeunah. Nggak tahu mah orang beduyut. Ya. Udah. Jangan segala biduan lu kepengenin. Jangan. Matinya di neraka semua. Waduh. Ngeunah. Ngeunah itu mah. Aduh, terus emang bagaimana, Pak? Lu belajar yang bagus. Belajar yang bagus. Belajar ngaji, masuk Nah. pesantren, Bang. Oh, baru tuh. Oh, lu mau pesantren? Oh. Ada harapan dong gua masuk surga. Iya benar. Kalau anak mau petunjuk pesantren gua harapan. Apalagi perempuan. Mau pesantren kalong apa pesantren yang mondok? Yang mondok nggak pulang-pulang, Pak. Oh, kali yang pergi sore pulang ntar jam 9. Itu mondok apaan, Pak? Itu namanya ngaji kalong. Itu namanya. Zaman dulu ngaji kalong. Benar, ngalong. Iya, ngajinya begini, badua di atas ban. Oh. Badua di bawah bin. Tuh. Badua tidak penbun. Artinya? Ban dalam ditambah lama sabun. Itu mah motor itu saya. Kalong. Motor saya tadi. Iya. Udah lu mau pesantren di mana dong yang bagus kira-kira? Banyak sekarang mah. Di Gilimiring, Pondok Jagung, Sungai Tahang tuh. Oh, yang lampunya kelap-kelip. Nah, itu tahu. Mau lu di situ no? Boleh, Bang, kalau bagus. Jangan. Itu bukan pesantren. Habis apaan? Itu tempat orang benerin busi motor. Kalau businya udah nggak menyala, dibawa ke situ. Itu nyeseknya baru dites nyala. Itu namanya bengkel, Mbak. Bengkel lain, tapi itu malah punya kelap-kelip. Sekalian ganti oli berarti, Pak. Ini tuh anak pakai ngerti ganti oli. Pengalaman itu. Jangan. Iya. Kan nyambungnya ke busi, Bapak. Jangan. Mendingan lu belajarin ilmu bapak. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Enggak kebo-kebo. Iya, Pak. Udah ajarin apa nih anak? Ajarin pukul. Lah, perempuan ajarin pukul. Siapa tahu dia malam minggu jalan ke Tanjung Pasir. Diganggu sama anak-anak pang. Aduh, anak apa? Pang. Ay, apa anak apa? Pang. Aduh. Lu tahu kan anak pang yang kalau malam minggu naik motor Vespa segala atap botol aqua. Disangkut-sangkutin. Anting-antingnya pakai velg sepeda. Gua lewat di pinggir aja diterajang sama dia, serepet aja. Sampai keceper gua. Kesewan kali. Iya kesewan. Oh, iya, kesawan. Lu belajarin ilmu bapak. Iya, Pak. Melotot mata lu. Iya. Liatin tuh orang tua kalau ngajarin tuh. Gua boleh dikata tukang cari ilmu nong. Gunung mana yang gua nggak sama? Gunung mana, Pak? Nggak tahu gua juga kayaknya. Lihat melotot. Ini jurus yang bapak belajarin nong. 40 hari 40 malam bapak nggak makan nasi. Makan ya, Bapak? Uduk. Lebih gurih tuh mah. Uduk melain ada daun salamnya. Oh, dimakan dah tuh. Enggak, yang makan daun salam orang PA. Coba bapak liatin. Iya, Pak. Waduh, waduh. Nah, tuh modalnya udah ada tuh. Bagus, Pak. Tapi jurus jangan dibawa ngentit lu. Kan Bapak yang ngajarin. Ngentitnya ini membangunkan bulu roma. Asik. Jangan dibawa, ngentitnya nggak bagus. Iya, Pak. Bapak mari. Iya, Pak. Coba gerak yang biasa bapak ajarin. Cuas. Waduh, kenceng bener ini anak. Ini anak hilang-hilangan mulu. Diam, jangan kapi. Gua bukan pacar lo. Ih, Bapak muncrat. Ih, bocah ke bau stroberi. Ini tangan bagus nih lempeng, tapi ini tak ujungnya pada keriting. Malu sembedongnya pakai berarak lagi kecilnya. Bedong anak pakai bujur, jadi tangan lempeng, perut nggak jembluk. Kebanyakan vaksin, Pak. Perut kalau jembluk pakai apa aja nggak pantas dong. Contohnya nih temen gua. No anaknya dari Karubaru ke sono. Diam. Kalau diajarin sama orang tua, cengas cengenges. Bapak terlalu kepo. Apa kau pakai kepo gua nggak ngerti. Kepo-kepo bahasa mana itu? Mau tahu tuh boleh. Di tangan lu, bapak boleh megang tangan lu dong? Iya. Boleh kali. Ayo. Boleh kali. Ayo. Dikit aja. Aduh. Boleh kali. Boleh kali. Atau bapak jadi panjak di mana senangnya nong? Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh megang. Mati bapak bisa melotot nong. Bisa jali. Boleh ya nong. Dikit, Pak. Oh dikit doang. Emang kalau banyak? Jangan, Pak. Gua cubit ini hari lo, rasa. Oh, Bapak mau kenceng-kenceng. Ketek lu bau jengkol. Tahu aja habis 2 mangkok tadi. Tarik. Coba nyengkere mana? Tangan bagus tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Lebarin. Tapi di situ ada barang berbahaya loh. Aman, Pak, aman. Bagaimana setrumnya udah dijaga? Gua takut nyetrum ini setrumnya berat ini. 24 watt. Bapak boleh ngelebarin? Lebarin, Pak. Setrumnya udah dijaga. Udah. Iya. Ih, kenapa itu? Jatah bau kampret kebakar. Ilok ada kampret kebakar di situ. Mungkin ada sarangnya. Oh. Itu begubel. Gelap dia mah. Hah? Sebetulnya bukan sarang kampret. Apa tuh? Itu sarangnya pahlawan dari Gua Selaro. Wah, iya. Kalau ditembak sama musuh ngumpet di situ. Oh, betah dah tuh. Betah. Tarik. Sarboa. Ya, Pak. Nama ini anak yang gak sesuai. Begini dong. Bapak punya anak keponakan di bagian 16 ilir. Ponakan Bapak. Terus? Bapak semalam mimpi hujan besar, angin besar datang dari sebelah utara. Iya, Pak. Mungkin ada tamu di rumah kita. Lu tungguin di luar ya. Siap, Pak. Bye-bye. Iya. Bapak masuk dulu ya, Nong. Iya, Pak. Greo. Pintunya dari bambu. Siapa tuh? Siapa tuh? Oi! Siapa di dalam? Orang PA ya. Baru kali ini gua ketemu orang PA. Yang di dalam banyak, siapa tahu gua kenal orangnya. Orang jelek. Dulu, Aduh, iya bener jelek. Dulu baru dia doang yang ngatain gua jelek. Yang lain sama. Mau apa lu datang ke rumah tangga gua? Ini gua baru tahu ini lu emang, aduh, lu, aih, mata lu katarak kali ya? Emang lu siapa? Sok kenal? Lah kapan gua abang lu? Mama ada, mama. Bapak. Mama kilap. Bapak. Iya. Bapakku. Iya. Ada. Ada. Atau kenapa lu nggak kenal sama abang? Soalnya mukanya makin jelek. Dan kita tahu. Udah jangan disebut jelek ngapa? Emang oh, baru sampai. Baru sampai. Salah PA. Lo cium tangan abang, masa abang nyium tangan? Oh, salah. Oh, iya. Mana tangannya bawa permen lagi. Ini siapa? Ini temen. Saudara juga. Oh, begitu. Lu jangan kuat-kuat Noel kesininya atau ngebeletuk lagi jidatnya. No. Yang sudah tidak muda lagi. Dulu. Iya, menanak mukanya udah diwiron. Udah pada kepot mukanya nih, udah pada keriput. Itu siapa, Cing? Sama abang lu. Sini masuk. Oh. Udah pada keriput bener. Maaf ya, Nong lupa. Ntar Nong panggilin Baba. Panggil Baba. Baba lagi ngempanin ayam soalnya. Baba masih biasa main ayam? Masih. Ai, atuh orang udah insaf neng bilangin gitu udah tua, gak usah main ayam mulu. Mbak. Panggil dong. Ini ada tamu Baba. Pasti kalau Baba sama Mama. Mak, saya baru gaceng, Mak. Oh. Mendingan melotot sekalian. Woi, datang. Iya, gaceng udah lama sih. Datang. Iya, datang maksud gua salah. Oh, John. Sama siapa lah? Di perlu air minum obat biar sering. Gimana kenapa itu? Kenapa emang? Makan bodrek enak. Udah lo orang mah ke rumah mama bawa nangka sebelah mah. Anak kejem ini, anak dari Palembang coba kemari-mari nggak bawa nangka acan-acan. Kalau nggak mau rambutan ke seganceng. Abang sih. Anak jodar nih bangsa lah gua nggak mau layan. Tuh ngambek dia mah. Abang dikata juga apa tadi berhenti dulu. Tuh. Dia mah kalau dikasih begitu. Bukannya bebawaan. Mikirin bebawaan. Habis. Itu mama atau orang seger-seger suruh minum obat. Cing, 6% Cing. Dulu. Persen aja. Tuh duit banyak. Tuh ya, Cing mah ya duit mau banyak aja dulu nih. Apa? Abang lu bukannya udah diwiron. Cing, jadi Cing gak punya duit. Boro-boro Cing kemarin juga. Atau kalau Cing punya duit waktu tadi baba nanyain bebawaan atau bawa nangka dikuri banyak. Mukanya Cing banyak beban. Mana? Mak. Tuh, di dalam. Udah, Mak. Ini emang ayah juga datang ke rumah mama ada perlu Mak nih ngajak si Oman. Pada sehat lo? Sehat mah sehat, Mak. Atuh lo orang mah sering jarak ke makam baba lo. Yailah, tibang kembang berapa duit goceng. Orang ada bandel sih makanya tuh. Lu sering jarang kalau ke rumah baba lo? Ya jarang mah jarang, Mak. Sering ngelongok kuburan baba. Ya ini tapi ya coba ngelongok doang ya buitin rumput. Bismillah kagak bisa. Gua ngarepan besar nih. Itu mama girik apa, Mak? Ini KTP sama kakak gua mati. Ai? Terus? Kagak ada duit gua buat ngidupin kakak. Nah, lu ini nih. Kira-kira lu bisa nggak ngidupin kakak? Apa nih? Dulu saya mah bingung nih, Mak. KTP mama sama kakak mama mati. Mati. Atau siapa yang bisa ngidupin kakak mama? Emang udah dipendem sih. Aku bingung saya. Lu ada gambar apa kira-kira ini? Lu pada muka lu kelihatannya pada merungut aja. Begitu. Pada ribut lo sama saudara. Pada ribut lo. Pada ribut bapak mati. Pada ribut. Sialan. Dulu orang tua mati ngebandain buat lu. Lah, lu kayak film si gua hantu. Yang nangkring di pundak. Atau gua lagi diomelin sih lu nangkring ke gua. Jadi saudara jangan pada ribut dikit serang dikit. Banyak ditinggalin perlu bapak lu mati bebek dua laki sama perempuan. Lu rawatin biar nelornya banyak. Ke rumah mama nggak bawa mangga-mangga acan. Ini mah hampura, Mak. Emang benar, saya tuh habis pada ribut. Ribut sama siapa? Itu sama si Omah. Lu ribut sama siapa? Lu ribut sama si Tamin lo. Lu kalau ribut bilangin mama di 16 silir udah nggak ada duanya. Ponakan Ramzi ada ribut nggak bilang, gua disambat sedekah belum tentu datang. Kalau dia nggak disambat ribut, gua datang. Disambat sedekah gua nggak bakal datang. Mari mari ribut sama siapa lo? Orang mana yang ngomongin lo? Bapak tukang ribut dong. Ono laut sampai pada butek gara-gara bapak ribut. Butek laut. Mari mari mari. Pak Kilap. Nih dipanggil nih. Marah-marah dipanggil orang mau getap tuh. Nggak jadi marah kalau duit. Kagak nggak jadi. Nggak jadi marah. Udah bang, terus bagiin duit nggak marah-marahin saya. Daripada Paman Rebandi. Iya. Itu Paman Rebandi itu. Iya. Yang punya wilayah dong. Terima kasih yang punya wilayah. Atuh. Ini Ini begini, Mak. Ah, iya. Ya mama udah wajar ngemarahin keponakan. Iya dong. Sebab keponakan datang ke rumah mama nggak bawa apa-apa melainkan membawa duka. Duka emang siapa yang mati? Duka, Mak, bukannya kematian. Duka di antara saya sama si Oman. Lah coba mama pikirin, saya bentangin dah deh. Ah, iya. Nih, di depan mama. Lah coba, Mak. Kan yang namanya tinggal peninggalan orang tua kan cuma saya berdua nih. Ya, nong dulu. Ambilin bapak air dong. Ya, aqua. Tong tang tong tang tong. Bener. Iklannya bagus itu. Aqua. Tong teng tong teng. Jadi lu ada duka apa coba? Dukanya begini, Mak. Tinggalkan saya berdua dari peninggalan nih orang tua nih. Iya. Antara saya dengan si Oman. Iya, banda bapak lu di wetan Sebau. Sebau. Di kulon Sebau. Sebau. Di tengah-tengah. Iya, ambreng-ambrengan tuh di tengah-tengah dia, Mas. Jadi begini, Mas, saya tanya. Iya. Keluar masuknya si Oman. Ngelamun. Ntar lagi ngelamun. Saya tanya, saya tegur berapa kali nggak mau jawab. Salah makan obat. Salah makan obat. Makanya diwiron tuh dia. Saya tanya, sampai saya mengeluarkan mata merah. Ya. Lah saya di Sumatera terkenal, Mak. Siapa yang kenal keponakan Mama? Bener lu. Ceplek. Lah, saya tanya. Iya. Mau lu apa? Keluar masuk ngelamun. Keluar masuk ngelamun. Dia bentangin. Dia bilang katanya malam Jumat Kliwon kemarin, dia mimpi seorang putri. Berarti dana kekayangan kata saya. Oh. Dia mimpi menemui Suheti, gadis Sumatera yang paling cantik. Ya. Kata dia, abang harus lamarin saya. Lalu saya tanya, Suheti apakah kira-kira orang sendiri? Apakah sudah bersuami? Udah bersuami. Jawaban dia. Lah, saya tegur. Orang bersuami kenapa lu mauin? Kan banyak perawan. Banyak perawan. Lah, bener gak saya ngomong banyak gitu? Banyak. Bener gak saya ngomong gitu, Bang? Bener. Tapi dia ngotot, Pak. Tetap dia mau minta lamarin. Sampai saya bersaung, ngadu, sampai mau diukur bagian tuh. Kan saya nggak terima. Jadi lu ribut sampai pada main ukuran banda. Itu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Makanya sini loh. Man. Saya mama. Bener abang lu itu ngomong sama mama begitu? 100% omongan itu saya terima. Orang mau ke rumah mama bawa bako, saya iris mah. Begini, Mak. Wajar selama ini saya kan sudah besar. Contoh orang-orang di zaman sekarang kalau orang bilang katanya punya pacar pasti nggak bakalan galau. Iya. Lah kan saya udah besar, wajar kalau saya punya cita-cita pengen punya istri. Kenapa salah, Mak? Benda salah, Mak. Coba pikir di mana saya salahnya, Mak. Bener. Lu dia lagi ngomong. kan udah dewasa. Abang lu juga jagoan, darahnya darah atas. Ya tapi kan saya cuma minta kawin, Mak. Minta dilamarin sama Neng Suheti, Mak. Kenapa lu nggak kawinin? Tuh salah saya di mana? Ada lu cuman boleh dikata cuman si Yoman. Dia orang ini masih bujangan. Dia perlu kebahagiaan. Banda ditinggalin sama bapak moyang lu banyak. Ada mau kawin gak dikawinin? Apa salah Mama kalau Yoman minta dilamarin? Banda kan banyak peninggalan orang tua. Apa salahnya Banda dijual? Lamarin saya. Mari. Saya, Mak. Orang mana yang pengen tuh? Botok bener. Ponakan gua. Butinginnya pengen makan kelapa hijau mana. Mama, Kenapa lu saya ngomong? mau tanya sekali lagi sama Kalau Mama. abang lu nggak mau kawin ini, mama lu yang mau kawin ini. Tuh, abang harusnya apa turut apa kata Mama? Mama bener. Orang mana yang lu mau? Oh, Mama bertanya. Siang hariku dengan malam yang selama ini adalah perempuan yang saya impikan adalah Neng Suheti. Sueti. Suheti. Orangnya cantik. Janda perawan. Oh, dia tapi punya suami, Mama. Punya suami. Punya suami. Mama tahu kan, Mama juga bisa marah. Lu jangan malu-maluin tang turunan. Jangan malu-maluin tang turunan. Hah? Tang turunan ini dari atas sampai ke bawah. Kalau orang punya suami nggak boleh. Nggak boleh. Orang punya suami. Malu-maluin tang turunan. Malu-maluin tang turunan. Mak udah mak istighfar, mak istighfar. Istighfar, Bang. Istighfar. Ponakan gua malu-maluin tang turunan. Bapak ketawa. Banget. Begini, Mak. Apa yang lu bisa robah niat lu, Yoman? Begini, Mama. Satu hanyalah cita-cita saya, Mama. Kalau seandainya Mama sama Abang nggak bisa menjodohkan kepada saya, kepada Neng Suheti, lebih baik saya mati gantung diri di kebun kosong, Mama. Gantung diri di pohon toge, Mama. Waduh. Biarin. Puntoknya emang nggak mati, enggak. Enggak mati puntoknya. Mak. Jadi nggak mati, Mak. Yoman. Saya pindah lagi dari kobakan kebo. Yoman. Iya, Mama. Lu keponakan Mama. Iya, saya. Mama maaf tadi mukul lu. Nggak apa-apa, Mama. Mama sayang sebetulnya, tapi niat lu yang kagak bener. Begini, Mama. Saya percaya Mama sama Abang adalah seorang juara. Satu mustahil yang namanya jodoh itu aja bisa perubahan, Mak. Tapi cita-cita saya hanya ingin kawin atau nikah kepada Neng Suheti, Mak. Kalau seandainya saya nggak berjodoh kepada Neng Suheti, apa yang terjadi saya tidak akan tahu terhadap keluarga kita, Mama. Jadi lu mau betul kepada Suheti? Saya orangnya punya suami. Punya suami. Lu kan jagoan. Kenapa lu nggak kawinin ada lo? Lu nggak kawinin ada lo? Lu nggak kawinin ada lo? Mak. Mama kan juara. Apa Masalahnya kalau seandainya mama bisa seribu cara untuk melamarkan saya bagaimanapun caranya. Untuk kepada Neng Suheti mama. Ini anak satu ini. Pantas emaknya ngidamnya pengen kelapa hijau. Penyakit ini buat keturunan. Coba lu robah, coba masing-masing di sini. Nggak bisa dirubah. Walaupun mama bisa menggantikan saya kepada 10 bidadari, saya tidak akan pernah mau. Hanya satu impian saya adalah Neng Suheti. Tidak bisa dirubah ya, Man. Repot, Mak. Repot ini anak maluin tang turunan. Tang turunan. Ini keras kepala bener. Coba dah. Ya, Man. Pendapat mama dah, saya menurutin apa kata mama. Ya, Man, jongkok di depan mama. Mama. Duduk. Ceplek. Iya, Pak. Ini ada lu paling lu sayang. Aduh, paling saya sayang, Mak. Mama jago di sekeliling bungking. Bener, Mak, paling Dari sayang. Sabang sampai Merauke. Bener. Saya paling sayang, Mak. Sedikit lagi saya mau sunatin, Mak. Bulan depan. Emang belum? Belum. Tahu pengkongnya mau atau kagak. Kata gua mau udah kali. Atau lu lambat amat. Begini. Iya, Mak. Kalau memang dia maunya begitu, kita ibarat mandi kecebur satu, kecebur semua. Iya, betul. Kita belain saudara lu. Saya apa kata mama? Ya. Apalagi saya keponakan mama siapa di Sumatera yang gak kenal saya. Bangun. Udah gua turutin lu kemauan. Mana rumahnya? Tunjukin. Di mana rumahnya? Jadi abang sama mama setuju lihat saya. Setuju yang penting. Ya, ada Awas lo. Ini boleh gue perjuangin kawin bercerai gue mampusin lo. Pokoknya saya kalau benar-benar dikawinin sama Neng Suheti, saya punya cita-cita, Mak. Kenapa? Punya cita-cita, Mak. Cita-cita apa lo? Ah, pokoknya cita-cita nanti abang saya mau kawinin. Mau sama siapa? Ngomong depan. No? Gua mau dikawinin sama si Rocky. Bapak mau belain abang lo. Bapak mau pergi ke bagian daerah Sumatera. Berat ditanggung jawab, berat enteng ditanggung jawab enteng. Lo masuk ke dalam ya, no? Iya, bye-bye. Berarti kita berangkat, Pak. Kita berangkat ke Tempatnya Sumatera, lo nunjukin alamat rumahnya. Ayo berangkat sekarang. Gue lamarin lo. Ayo. Ayam nih mek nih ya. Si Tohir, anak dari Cengkareng. Bukan kampung besar. Bukan. Kalau joget lagunya baju loreng. Dipukul di bawah, nyangkut di atas reng. Sebentar lagi bebene gua nganterin nasi goreng. Lu tahu dok bebene? Hah? Yang buat ini ngaroni nasi. Bebene pacar. Pacar gua orang sono. Sono mana? Ono bulak engkong tetangganya Jaron Napis tukang tape. Namanya si Asni dok. Bapaknya Aspuri, emaknya Aspuro. Jadi tiga nama A semua. Tiga nama A semua. Tambahin satu. Tambahin satu, asnya empat jadi kepiting. Jawara. Iya benar. Ngadu ayam, main koprok, main kartu nggak pernah menang. Ya. Kalah terus. Sekalinya menang digerebek kerja. Tangan gue di Bogor, Dok. Bogor. Ya yang diikat. Bukan di Bogor. Apa? Grogol. Mendingan gak kejalamar sekalian. Borgol. Iya yang diikat. Iya. Punya ilmu, gua bisa ngilang biar kecil begini gadok. Sakti ya. Sakti. Bagaimana saktinya? Saktinya? Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Nggak ada tandingannya gua. Benar. Paling kalahnya gua mau bini. Yang udah gak udah. Kenapa? Pulang main dari Pondok Kacang. Jauh ya? Jauh, orang perjalanan 1,5 jam. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Jauh sih. Jauh. Belebat aja bini gua ke dapur loh. Nuduk kopi? Bukan. Ngapain? Kepala gua ada gede sama numpang batu. Iya. Gua ambil dulu dong. Enak. Kepala gua digedik sama numpang batu. Enak tuh. Tapi alhamdulillah nih, rokok AJS gua kantongin dulu lah. Iya. Terima kasih. Gua nggak nangis dong. Iya. Jagoan. Jagoan. Bener. Batu aja gua telan. Batu kolat. Bukan. Batu es. Hebat. Waktu gua ketelak makan batu kolar. Batu es juga pengen tahu aja. Hah? Kenapa? Iya. Lu makan apa lu? Tori. Beli di mana itu? Hah? Beli di mana? Lu mah jangan-jangan punya gua kali dicolong. Nyolongin roti gua aja lu, Dok. Hah? Rokok gua dicolong, bensin gua disedot. Aduh. Cuma gua kesurupan, Dok. Jagoan kesurupan. Kesurupan. Kesurupan apa? Pengen makan ikan tongkol sama tengkek, lalapnya pete. Artinya tuh. Merongkol di dengkek sambil nete. Enak tuh. Enak gitu. Kerjaan tukang kere itu pulang manja. Makanya giginya bikin habis aja. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Waduh, bergantian. Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Kesurupan apa? Pengen makan lontong sama ketimun dicampurnya kangkung sama genjer. Artinya apa? Jadi ini sintong melengkung lamun sambil nyender. Iya. Waduh. Berapa menit kemudian bini gua ngambek. Pengen beli HP Android. Iya. Beliin. Beliin. Namanya bini baru. Bener. Walaupun gua ngegablak duit, utang pinjam gua belain. Bener. Bini baru. Bener. HP yang keluaran sekarang yang kalau di toilet ngejentrit gambarnya Pulau Ampel. Iya. Lu tahu mereknya? Apa itu? Merek Noki Shoot. Iya. Ngekek kan kerjaan. Terpaksa gua berangkat ke toko, gua beli dah HP yang masih di dalam kardus. Iya. Sampai di rumah baterainya lobet. Nah. Begitu dicas lubang casannya goblak, Dok. Goblak lubang casan. Dol. Dol. Pas kebetulan malam itu gua pulang main dari Kedaung Barat. Dibeliin dah tuh. Enggak, gua ganti sama colokan gua. Jadi Pas enggak goblak enggak. Pas ya. Ngepres. Nah. Coba pengen tahu colokan tukang kromo. Tukang krem melototin gua orang enggak ada. Katanya enggak awas ke dalam. Jadi keamanan. Oh, keamanan pasar. Bukan. Keamanan ini desa. Bukan. Habis keamanan apa? Orang kaya sudah Garyanto. Oh, centeng. Bininya, Dok, celakep. Centeng. Centeng. Iya. Bininya celakep, Dok. Waduh. Iya. Suheti. Suheti, ya. Gua kalau ngelihat bininya sudah Garyanto, ya gua kadang-kadang nggak enak makan sebulan. Aduh. Kenapa tuh? Jalannya, Dok, sempar embun, Dok. Betisnya bunting padi. Waduh. Mukanya, Dok, daun sirih ketemu urat, Dok. Itu dia. Iya, muka daun sirih ketemu urat, muka Suheti. Emang muka tukang kromong kayak bakso urat. Baik satu ingatan, dua pikiran. Belum berangkat ke tempat Saudara Yanto, latih pendapat apa jadi. Berdiri. punya majikan sodagarian. Buat Abang Jaya Guste, buat Bapak Haji sekeluarga. Halo. Nyari-nyari teuing, nyari hati Bang Jaya di Tambarata. Entah benang ku diubareng, adalah kuring tulungan. Balik nyari, nyari, nyari teuing, nyari hati di Tambarata. Kuring tulungan, adalah ku tega teuing. Nyari-nyari teuing, moal bonang diubaran. Gempuk kesimpulan, bae teu penasaran. Mumpung ora keneh, mumpung urang kapakieun. Nutup keseratkeun, talak tilu sakalian. Lalaki jeung laki, loba rasa sakieu aing. Moal barang dihura-hura, adalah ku tega teuing. Nyari-nyari teuing, nyari hati di Tambarata. Entah barang abang umur saya, kuring tulungan. Oba. Iya. Nyari-nyari teuing, nyari hati Tuh. Aya deui tah. Nah. Mau keterusan gitu. Ah, yang ini tah. Hey. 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 Enggak. Ayo terus. Oh, doh dari Bang Baron. Dong. Iya, ama dikasih permen. Permen apa ini bulat-bulat begini? Ayam. Hih. Waduh. Baron bisa gua lu. Ih, kata dia mau gua apaan kali? Permen, duitnya mah pelem. Dikasih sama siapa? Wasem tolol. Dikasih sama siapa? Ini si Baron. Siapa? Baron. Dong. Ah. Baron. Dong. Ah. Kasih Baron. Dong. Kasih Baron. Dong. Kasih botak. Tolol. Si Baron ini dari bibir gua sampai kecut sih. Loh, Bang Usu. Tuh. Ih. Hey. Dari Bang Usup yang punya PKLB, ini dari Bang Edi Jablay. Banyak saudara, banyak teman. Barangan aja lo nyebut-nyebut. Enggak mau cicipannya lah, aduh. Asam ketut. Dari siapa itu? Dari Bang Edi Jablay. Dari apa? Dari Bang Usup yang punya PKLB. Usup PKLB. Iya. Lu tahu gak singkatan PKLB? Apa itu, Dok? Di sembarangan aja. PKLB. Itu. Iya. Persatuan itu. Oh iya, persatuan itu udah pasti. Persatuan Kuli Bangunan. Deh. Masa iya PKLB Persatuan Kuli Bangunan? Ini dia nih PKLB juga. Ih, dia mah buka PKLB, dia mah PKG gede-gede. Kalau nggak main lenong dia. Oh. Bangunan. Dari ponakan gua. Si Adi, ya. Kita ucapin alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah, kumpulin terus, melotot nggak bakal gua bagi. Kita ucapin deh ya. Iya. Banyak-banyak terima kasih. Banyak-banyak terima kasih. Buat teman-teman semua. Iya. Yuk. Waduh, matoyot gua mau nyawer. Iya. Iya. gua tukang keset. Iya tuh orang udahan, sial. Tuh dari nenek ya do ya. Nenek apa? Nah, nenek apa? Kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Harus tahu dong namanya. Lupa saya nenek apa. Mudah-mudahan barokah ya. Oh. Panjang umur. Tuh Bos Kohar. Iya. Yang punya PKLB. Tuh. Tapi dia mah dari Poris toh. Iya. Beda dia mah. Tapi Iya. persatuan PKLB juga. Iya benar. Asik. Oh, belum. Rokoknya enak ini Bos Kohar. Sempurna. Tiada yang sempurna kecuali rokok. Belum. Tak balik botak. Orang mau niup dia nyedot. Mati gua kata lat rokok. Mana ada rokok tap kentut. Sial ini mah anak. Iya benar. Enak. Katanya ketelan dong katanya. Mati gua tol. Bos Kohar mau nyawer gua. Iya. Apa, gua matiin emang gua topeng monyet. Ya tolol kali. Itu semua ini tukang ngomong lagi PA. Ngeliatin aja tukang keset nih, siapa ini si tukang keset? Siapa? Orang badan ketawa mulu gua takar mati lu. Dia geli katanya. Geli kenapa, Dok? Kayak monyet kawin. Dari Bos Kohar yang punya PKLB, ini dari Baba Oleh yang punya Babu Salam. Iya. Kita doakan banyak terima kasih. Terima kasih. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah. Kantongilah melotot banyak yang bakal gua bagi. Gua sampai kayak jablay sih ngap-ngapan. Makasih Baba Soleh, Baba Abdullah. Bilet gua ngomong. Siap. Ucapin banyak terima kasih do ya. Ini tukang keset anak mana ini tukang keset toh? Hah? Tukang keset. Di jantung. Ci jantung. Iya. Jantung mana lu? Di jantung. Oh Kerawang. Ih, di jantung Kerawang. Habis di mana dok? Pondok Kelor. Di Pondok Kelor. Iya. Emang di sana ada Ci Jantung? Ada. Oh, malam gua emang belum pernah ke Pondok Kelor jadi nggak tahu Ci Jantung. Itu yang di Pun Pisang. Itu mah jantung tolol. Tuh, Cici Pani. Iya. Yang punya PKLB juga. Asik. Yang dari Poris. Terima kasih Cici Pani. Alhamdulillah wa syukurillah. Babasin terus sama gua mah. Nggak bakal gua bagi panjang dadah gua PKL jablay sih. Dok. Ya, tuh. Apa lu tata tuh? Oh iya ponakan gua. Dia jauh di sono no. Iya. Tukang kenang mabok tete nih. Nggak salah tukang kenang mabok tete nih. Jatah. Asal mabok tete aja begini nih. Dia yang senang, gue yang mabok urusannya. Awan aja itu. Ini kayak orang luar ini. Tukang kendang bininya dua. Tukang kenang mabok tete nggak salah ini. Jatah dia yang nete, gue yang ngap. Isi torek. Ini anak percis anak yang dari sono yang ngomong, "Hai, kemari sebentar." Orang mana itu yang kayak begitu ngomongnya? Ini anak-anak. Orang Rangkas. Orang Rangkas. Masa yang ngomongnya begitu orang Rangkas? Yang, "Hai, kesini sebentar, sumber air mau dekat." Apa itu sumber air? Hah? Hujan tolol. Iya. Iya. Apalagi besi merayap. Nah, Bapak Haji Ali Bewok yang punya channel dong. Oh, dia mau joget Bapak Haji. Enggak, oh, di situ aja. Asik, matiin. Monyet gitu ya maboknya. Siap. Gue kayak jablay egang. Tuh dari Bapak Haji Ali Bewok dok yang punya channel ya. Jangan lupa subscribe. Tolok tos. Bapak Haji Ali Bewok. Itu Bapak Haji Ali Bewok. Iya. Kemarin lu mau palsu. Bapak Palsu. Haji Ali, Bapak Haji Ali. Bapak Haji Ali, Bapak Haji Ali. Bukan Ali Bewok lu. Bukan mah. Ali Bewok itu mah. Ali Bongkeng lu mah. Siap. Aduh, bos Kohar, saya ngidam memati ini mah. Wih, asem. Enak permen, itu. Hei, permen apa itu, Dok? Ngeunah. Ngeunah mata lu soek. Iya. Iya. Mudah-mudahan 2 hari lah. Panas amat ini ngebul. PRT apa ini PRT? Oh iya makan aja udah. Tuh ngebul dok. Oleh-oleh dari PRT KPR. Ucapin banyak terima kasih do ya. Sama Bang Wandi juga. Taruh di mana ini dok? Hah? Taruh, di mana? Ini di mana amannya ini? Oh aman. So. Iya lu mau udah kenyang sih lu. Banyak-banyak terima kasih do ya. Kita ucapin banyak terima kasih. Tuh Bapak RT yang dari sono do yang kemarin. Iya. gua pijang. Tuh dari Pak RT tuh ya. Yang dari apa namanya? Kedaung. Iya. Ya kita ucapin alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah, kemana ngantongin lagi ini. Ya minuman segala ada ini. Amat campur kuaci. Titip di mana nih, Dok? Oh, di Asana. Asik. Ya. Ini orang yang kenyang, gue yang lapar. Nih, Dok. Taruh sini aja dulu lah, ribet hilang, taruh ke sono malah. Banyak lagi lapar aja. Nih, Dok. Lu kan udah kenal sama gua. Belum. Di belum. Orang sini pada kenal semua, Dok, sama gua. Orang sini. Iya. Belum sih. Jadi lu belum kenal? Belum. Tuh kata dia uwe katanya. Oh. Kata dia mah gua mabok kali. Nama gua Bule, Dok. Apa yang bule? Nih giginya nih. Ki rewel. Katanya uwe. Dia tuh uwe, dia juga dia. Nih, Dok. Iya. Sebetulnya gua lagi kerja, Dok. Kerja. Gua lagi kerja sama Sudagar Yanto. Orang kaya, Dok. Oh. Hartanya banyak. Iya. Rumahnya 2 tingkat, Dok. Sudagar Yanto ya? Ya, duitnya berlimpah. Sudagar Yanto. Ya, Sudagar Yanto nih. Tapi sayang, Dok. Sudagar Yanto. Ya, Sudagar Yanto nih. Iya. Walaupun hartanya banyak. Sudagar Yanto. Sudagar Yanto nih. Ya. Kalau gue pikir-pikir. Sudagar Yanto tuh. Ya, Sudagar Yanto nih. Dia nggak senang, Dok, hidupnya. Sudagar Yanto. Sudagar Yanto. Oh. Karena apa, Dok? Sudagar Yanto tuh. Sudagar Yanto nih. Iya. Walaupun duitnya banyak. Sudagar Yanto. Sudagar Yanto nih. Hidupnya dia cuma berdua doang, Dok. Sudagar Yanto. Sudagar Yanto. Tuh dari itu, Dok. Sudagar Yanto Nih, tuh. Sudagar botak nih. Sudagar Yanto botak nih. Yang botak mah pala lu nih. Nih gua kerja sama Sudagar Yanto. Iya. Orang kaya, Dok. Yang di Puri. Iya, yang di Puri. Ini mah beda, tolong di Palembang ini mah. Oh iya. Orang kaya, Dok. Wong Kito Galo. Wong Kito Galo, istrinya cakep, Dok. Waduh. Tapi belum dikasih keturunan. Oh. Tapi walaupun begitu, Dok. Iya. Gua betah kerja di sini. Nih yang bikin gua nyesel, Dok. Apa? Ada lagi di sini nih. Ya. Namanya gua kerja. Iya. Iya, Dok. Ponakannya, Dok. Ponakan. Kata gua mau PA panjang. Abang lu juga. Lah, abang lu mata lu soek. Nih, ponakannya, Dok. Oh. Lu tahu ponakan Sudagar Yanto? Enggak. Yang namanya enggak tahu. Iya. Orangnya mah cakep, Dok. Iya. Buset. Ya. Iya. Waktu kecil mah. Iya. Gua urusin. Bener. Gua pandiin. Iya. Makan gua makanin. Gua kerja di sini. Gua kerja di sini karena Iya. gua yang ngurusin, Dok. Iya. Semenjak dia tinggal di sini, Dok. Iya. Tuh, Waktu segalanya kecil, gua kan? ya waktu kecil. Lu yang ngurusin. Gua yang ngurusin. Segalanya lu ngurusin. Gua yang ngurusin. Barang dia gede. Nih barang dia gede, Dok. Barang apanya lu? Ye. Waktu kecil kan lu yang ngurusin. Iya. Mandinya, makannya. Mandinya, makannya. Tuh, barang dia gede. Nih barang dia, ini barang apanya ini? Nih si Heri ini, Heri. Iya. Iya. Waktu kecil. Waktu kecil. Lu yang ngurusin. Gua yang ngurusin. Mandinya. Pakai baju. Pakai baju. Iya. Barang dia gede. Makannya. Nih barang. Nih barang dia gede nih, nih, Nah. nih. Nih. Iya. Ini mah enggak gede lagi, ini mah ngumbluk ini mah. Gua bilang menceper sih. Teple gue bilang. Apa lu? Jangan pegang-pegang, bukan muhrim. Berdosa. Siapa, Le? Ini. Yo, yang lu bilang cantik Iya, itu. Cantik ini, Dok. Putih. Putih. Waduh, bodinya iya enggak? Waduh, Dok. Hidungnya mancung enggak? Apa sih tetangga ngomong-ngomongin hidung? No, dia no. Orang nanya. Nanya dia. Hidung lu mancung enggak? Hidung lu mancung enggak? Lu. Mancung gua mah. Ininya kuping mancung juga. Ini mah kuping tolol. Iya, ke kuping-kuping. Lu kalau lagi sewa orang begini kupingnya begini. Dia mah kalau ngomong. Biarin. Biar pesek juga manis daripada mamang. Emang. Kuping kayak kaca spion begitu. Benar. Waduh, tersiksa gua, Dok. Ini gara-gara lu nih. Ngomong-ngomong pesek ke gua ya yang ngerembetnya. Lu tersiksa. Tersiksa gua. Udah bunuh diri. Di apanya lu? Kulit udah kayak arang gosong begitu. Waduh, kata lu kulit gue hitam kayak apa arang gosong. Iya, emang iya. Bukan iya, emang kenyataan. Gua lihat mati lu. Nih. Ngapain tadi nunjuk-nunjuk barang saya? Barang saya kenapa? Tuh. Ayo. Pakai kena lagi. Apanya? Emang gua nunjuk kena? Jangan ketawa. Cantengan lu besok lu. Bagaimana nunjuknya? Kurang dekat. Kesenian dikit. Enggak gua unjuk lagi, gua todos pakai jerami. Cantengan lu. Cantengan gua lama tolol. Oh, gitu. Barang siapa? Coba dijelaskan. Nih, lo lapan lu waktu kecil gua yang ngurusin. Nah. Makan, minum. Benar. Yang dititipin Mandi. sini ngaji gua yang ngurusin segala-galanya. Barang dia gede. Nih barang nih. Nih barang ini nih, barang nih. Ini barangnya bingung gua ini. Nih barang. Barang saya kenapa? Tuh, Nah. barang. Ini barang lu merot gua bingung nih. Kok dia ketawa? Jangan suka ngomong begitu. Masa barang melerot-melerot? Emang mamang pernah ngintip saya lagi kencing? Nah. Apaan? Pakai barang saya melerot-melerot. Mana saya kencing? Jangan marah, gua tanya dulu. Merot nggak barang lu? Dia ketawa. Gua nanya, emosi gua. Dianggap hitam. Merasa barang lu merot. Kenapa gua dikasih pantat? Pantat lu udah sember begitu. Dibilangin lo. Siapa? Ama abang lu Juragan Yanto. Sayang dia sama gua. Juragan Yanto mah paling sayang sama gua. Kemarin gua dibeliin. Dibeliin apa? Ih, dibeliin kospit. Apa kospit? Racun tikus. Ya, rewel. Nih, Biarin. atuh ya kan waktu kecil makan, minum, Benar. mandi gua yang ngurusin. Nah, barangnya itu. Nih barang dia panjang nih. Nih barang dia panjang nih. Ini kenapa barang di pinggir semua? Atau di tengah kayak ngumlu. Barang nih. Nih. Mang, Ya, apa yang panjang? barang. Mama ngapain ponakan saya? Ribut barang. Tunjuknya ke sini lagi loh, Bang. Barang kamu ditunjuk. Barang dia merot. Hah? Ini barang apa dulu? No panci, no pada jatuh, pada merot. Lu mau ngeres aja pikirannya. Nggak usah ngomong barang lagi. Iya, tuh kan gua tanya, merasa nggak merot? Barang ponakan saya loh, Mang. Atuh iya saya juga tahu. Ini barang dia. Masa ya barang dia ke barang saya? Nggak mungkin. Iya ya. Iya. Emang merot. Enggak merot mah enggak. Menyon udah sedikit. Mamang sudah berapa lama kerja di rumah saya? Oh, saya udah lama juragan. Sudah lama. Betul juragan. Tahu kan? Tahu. Waktu ponakan saya masih kecil kok Mamang tahu kan? Itu ya saya yang ngurusin. Iya. Tapi jangan pakai barang ribet. Iya. Kalau udah masalah barang lagi nih, kaki saya lemes. Saya mah sama Mamang di sini bekerja, saya sudah tidak anggap pembantu lagi, Mang. Udah nganggap pembantu? Enggak. Oh, saudara. Oh, tidak bukan. Oh, ponakan. Saya anggap bujang. Tapi itu sama aja. Ini ngomong-ngomong istri saya kemana? Istri nggak ada adanya es kemong. Maksudnya istri. Oh, nyonya besar. Nyonya besar. Nyonya ada, Nyonya Suesti lagi istirahat. Istri saya orangnya cantik. Waduh, Mang. siapa dulu? Emang ini melesek. Coba dipanggil istri Tapi saya. manis. Manis. Coba Nong dipanggil. Ada apa, Kang? Manggil-manggil Sueti? Aduh, Sueti. Aduh. Tuh, Ada apa? Akang kangen padahal mah dari tadi di dalam. Ini. Kenapa? Tuh enggak, jangan dipegang-pegang. Ini istri saya loh. Itu di luar, di dalam mau punya orang. Ye, jangan ngomong kayak gitu. Suhaiti sayang. Iya kan? Bagaimana rasanya setelah berumah tangga dengan aku, Nuk? Bahagia kan? Bahagia. Oh, Sueti. Tuh, namanya juga istri setia, istri cantik. Ditanya bagaimana bahagia. Lola, sejak kapan kau punya yang merot? Emang kenapa, Kang? Kok nanya gitu? Suhaiti. Banyak wanita cantik di luaran, tapi Suhaiti lain dari yang lain. Nuk. Beda bener. Beda kan? Nggak ada yang nyari yang seperti Dari ini. wajahnya, bagaikan rembulan yang bersinar. Tuh sama kayak dia. Akang mau ngerayu. Tidak, sayang. Ada siapa, Mang? Ada tukang toge nyasar kayaknya. Tukang toge. Panggil tuh Mamang dipanggil. Pak Centeng. Apa katanya? Lu ngomong apa lu? Gua mah udah ketawa. Iya, tuh gua mah ketawa juga kecolok kumis. Ah, Pak Centeng. Iya. Ditungguin sama juragan Yanto. Ada siapa, Mang? Ada Pak Centeng. Oh, Pak Centeng. Iya, beli centeng di Cilampe. Artinya? Iya, ini centeng baru sampai. Oh, Pak Centeng baru sampai. Silakan masuk, Pak Centeng. Buah busuk, buah kedong dong. Artinya? Suruh masuk dong. Udah masuk. Iya. Pak Centeng. Buah busuk dicampur nangka. Iya. Nggak enak lah. Iya, ini Boleh. begini, Pak Centeng. Boleh. Kenapa lu lagi pada ngobor? Udah pada ngobor, emang saya nggak mancing belut. Iya. Ngobor. Lu nggak telepon gua. Tadi saya telepon. Pak Centeng lambat amat sampainya. Iya. Dari tadi suami saya ngarep-ngarep. Nyonya, juragan, Neng. Saya minta maaf kalau saya 1 bulan nggak masuk kerja. Iya. Sebab 1 bulan ini saya ada yang dirasa kan. Ada yang dirasa? Iya, Nyonya. Pak Centeng. Ada yang dirasa. Pak Centeng kan tahu sendiri keadaan saya. Ya saya kan. Yang mana di dalam berapa lama selama Pak Centeng bekerja kepada saya. Iya. Apa sekiranya kurang dari saya? Memang cukup luar biasa, lebih dari cukup. Tapi kan? Kenapa masih ada yang dirasa, Pak Centeng? Bukan itu yang dirasa. Maksudnya? Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Centeng bisa nyanyi, Centeng. Ih, apa yang berdebar-debar hati saya teh. Cinta sama ponakan saya kali ini. Si orang Aduh, aduh, Akang Suheti kepala pusing kan. Kenapa Suheti? Nggak tahu kan. Suheti. Aduh Kang, tolongin Suheti kan. Apa yang terjadi terhadap dirimu, sayang? Nggak tahu, mual-mual, Kak. Kamu mual-mual. Tolongin Ini saya. apa yang terjadi di hadapan Nyonya? Kalau sampai seorang wanita mual-mual, ya, kemungkinan ada tanda-tanda barangkali. Bisa jadi tanda-tanda. Suhaiti, Kak. mungkin ini yang aku harapkan. Jangan-jangan kamu hamil, Suhaiti. Hamil? Betul. Ya. Hamil, Bang. Suhaiti. Ya, Kang. Waduh, majikan yang hamil hidung gue yang pencelut. Kira-kira Pak Centeng. Sudah berapa lama Suhaiti sudah tidak mengeluarkan itu? Datang bulan? Iya, maksud saya. Udah 4 bulan. Hah? Hah? 4 bulan? Iya. Emang kalau gitu hamil? Betul Suhaiti. Pak Centeng, Mang. Ya, saya kan. Alangkah senangnya hati saya. Ya, jangan sampai mirip anaknya ke si bule. Iya. Setelah sekian lama saya Iya. menambahkan seorang anak. Betul. Ternyata istri saya dalam keadaan hamil. Iya. Suhaiti. Iya, Kang. Hamilnya kamu ingin minta apa, Nom? Pengen makan daging. Masalah daging gampang. Daging. Suhaiti pengen daging. Baru daging. Ya, kan? Ya. Saya punya daging kan. Daging mana? Ini dagingnya. Orang itu. Ya. Daging gua mau pahit. Suhaiti. Iya, Kang. Permintaan kamu sangat ringan sekali untuk saya. Cuma sebuah daging. Iya, daging apa Nyonya? Maksudnya daging kan? Iya. Ayam. Oh, daging kambing? Bukan. Tuh kalau dipanggang enak kok. Oh, daging kerbau. Iya. Bukan. Daging sapi. Habis apa dong? Suheti pengen makan daging ati kijang manjangan. Alah, alah, alah. Suheti. Boleh. Ini bukan kemauan Suheti, kemauan anak kita kan. Tapi Suheti kijang manjangan di mana carinya, Nong? Ya di hutan Sumatera sana. Waduh. Nya. Atuh ngidam mengidam aja, jangan nyari ati jangka manjangan. Atuh iya, kan atinya tuh kan diambil, dipanggang enak. Atau orang mah daging kambing ke daging ayam yang gampang. Ditukar aja sama hati monyet bagaimana? Ini no, dia. No. Sama daging si Tamat mau. Nggak mau. Jangan sama gede kecil. Kang, Suheti mohon Kang cari Kang. Kalau sayang sama anak akang. Demi cintaku padamu. Iya Kang. Apapun yang kamu inginkan akan aku berikan sayang. Iya Kang, benar. Jangankan daging kerbau, daging hati kinyang manang akan aku cari. Iya Kang, udah di bibir rasanya Kang, kepengen. Tapi itu jauh sayang, itu ada di hutan Sumatera, Nong. Nggak mau. Nyawa taruhannya. Nggak mau, Akang, bukan kemauan Suheti, kemauan anak kita Kang. Baik. Tolong cariin Kang. Suheti istriku sayang, istriku malang. Suheti mohon Kang. Tolong cariin gimana kijang manjangan hatinya. Suheti panggang. Jatuh di kursi, di gambar wayang. Siapa bilang tolong Kang cariin Kang. Siapa bilang aduh saya memang tidak sayang. Suheti mohon Kang cariin Kang. Siang dan malam, siang dan malam, aduh sayang, terbayang-bayang. Suheti pengen ngemakan hati kijang manjangan Kang. Piring pinggan, aduh sayang, piringlah pinggan, aduh saya memang sama rasanya. Kalau ditinggal, kalau ditinggal, aduh sayang, apa rasanya? Suheti, Saya Kang, apapun yang kamu inginkan akan aku berikan. terima kasih Kang. Meskipun nyawa taruhannya Suheti. Tapi sebelum saya berangkat ke hutan Sumatera, Suheti sayangkan sama saya. Sayang Kang. Tapi sebelum saya berangkat, Suhaiti akan saya ceraikan. Cerai? Ya. Nggak mau Kang. Itu Saya teh nggak mau dicerai dari Akang. Itu keputusan saya, Suheti. Nggak mau, Kang. Nggak mau. Aku terpaksa mencerai. Nggak mau dicerai Suheti, Kang. Nggak mau, Kang. Suheti mohon, Kang. Iya nasib malam. Ya. Tidak disangka jadi begini. Badan hidup rasanya mati. Nggak mau dicerai dari Suhaiti. Akang. Saya menceraikan kamu bukan karena saya tidak sayang dan cinta, Suhaiti. Yang namanya perjalanan saya di hutan belantara antara hidup dan mati. Apabila saya tidak kembali, kamu sudah ikhlas dengan saya, Suhaiti. Ntar dulu Pak Centeng, apa itu? Akang ngomong begitu, Kang. Suhaiti, saking sayangnya saya sama kamu, apapun yang kamu inginkan, hati kijang manjangan pun yang ada di hutan belantara akan saya cari bersama Pak Centeng dan Mang Bule. Ya maksud saya makanya jangan diceraiin kan. Pak Centeng, Ya saya ini masalah hidup dan mati saya, Pak Centeng. betul memang. Apabila saya berada di hutan belantara, kalau seumpamanya saya tidak ada umur, istri saya sudah dalam keadaan menjanda, Pak Centeng. Nggak mau jadi janda, Kang. Nggak mau. Tapi itu bukan yang saya Jadi janda inginkan. mah nggak ada yang ngebagi duit. Justru janda banyak yang bagi, Suhaiti. Kenapa, Mang? Jangan Kenapa? jangan ketawa le. Kalau punya suami mah ada yang bagi duit ya, Mang. Aduh, kenapa keluar dari kuping le? Suhaiti, Ya, Kang. besarkan hati kamu, Yang. Izinkan abang, mudah-mudahan kembali seperti semula lagi. kita Jadi untuk sementara gitu, Kang. Ini hanya untuk sementara. Ya mudah-mudahan akan selamat Iya. di dalam hutan sana. Lola, jaga istri abang ya. Kamu baik-baik di rumah. Yang ada semua saya berikan. Saya mau berangkat sama Pak Centeng sama Mang Neng. Bule. Ya, Kang. Jaga ini saudara yang baik. Ya, Neng ya. Jangan asa-asa orang lain, anggap aja ibu sendiri. Ya, kalau ke si bule mah jangan, dia mah jangan diaku. Suhaiti, Lola. Ya, Kang. Selamat jalan sayang. Dadah, Kang. Nyonya, Mang, Pak Centeng jaga suami saya. saya mau bule. Iya. Boleh ikut. Awas lu minta digendong lu goblok. Tolong jaga suami saya, Pak Centeng. Nyonya, jangan khawatir Nyonya. Ya, Mang, tolong Mang jaga suami saya yang baik ya, Mang. Jaga Nyonya Lola. Lu jangan sekali-sekali makan sabun colet ya. Mang, kupingnya jaga kupingnya ya, Mang. Lola, kita doain ya supaya selamat. Ayo. Nih. Dalam impian saya, kalau nggak salah di sini depannya rumahnya pas ada pohonan. Oh, yang ada pun kecapi sama kedong dong. Ngopi dong. Kopi. Ya. Kalau nggak salah ini, kalau menurut saya Nggak salah ini rumahnya. nggak salah bang. Itu mobilnya pantatnya hitam. Coba nanya dulu ya. Sudah kelihatan belum mana? Tukang gambang, bukan tukang jamblang. Tukang Udah nggak jamblang. salah ini bang, udah rumahnya. Bener, Nggak salah bang. bener katanya mak rumahnya ini. Assalamualaikum. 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 Eh? Kamu. Ini Sweti ini. Mak. Hah? Ini cantik loh. Ini si Tesi. Oh, si Tesi. Kamu Mau cari siapa? apa benar ini rumahnya Juragan Yanto? Benar, Yang istrinya namanya Suheti. benar. Kamu Suheti? Saya adiknya. Kosor aja abang. Bukan Salim. Kamu bukannya Suheti? Saya adiknya. Oh, adiknya Suheti. Heeh. Suhetinya ada? Ada. Juragan Yantonya? Enggak ada. Mak, coba mak, mama yang nanya mak. Saya gemeter kaki saya kalau dia dihadapin sama perempuan kayak gini. Campur racun. Kekelepekan atuh. Ih. Ada apa ya? Saya tadi kesasaran, Kesasar. betul. Tanya-tanya, belah mana rumah Saudara Yanto? Ini benar rumahnya. Oh, Ini Bapak ada keperluan apa ke sini ya? saya perlu sama Saudara Yanto kalau ada. Kebetulan abang sayanya lagi nggak ada. Istrinya ada. Kalau istrinya ada di dalam. Oh nggak apa-apa sama istrinya juga. Namanya penyambung rasa. Kalau kita nyampein sama suaminya nggak ada ya sama istrinya nggak apa-apa. Jadi mau ketemu sama empok saya? Ya tolong, tolong ada tamu penting. Ada siapa? Oh ini. Ada tamu. Lola, ada siapa? Oh, yang ini tong, bener tong. Tamu. Saman, siapa namanya? Oh iya man. Gua lupa. Kata gua sih salah. Nyari siapa, Pak? Oh, belah mana rumahnya Saudara Yanto? Oh, ini, Pak. Ini Sueti ya? Saya. Oh, bener tong nggak salah. Lu dapat impian di situ. Sama orangnya? Sama nggak salah. Begini ya, Ya, Pak. saya nenamu kalau nggak ada laki rasa nggak baik. Mana Saudara Yanto? Oh, laki saya lagi pergi ke hutan Sumatera. Kenapa dia pergi ke sana? Kan saya lagi hamil 4 bulan. Saya ngidam. Oh, lagi hamil. Hamil. Udah berapa bunting bulannya? Oh, kata gua berapa bunting bulannya? Baru 4 bulan. Saudara Yanto nggak ada di rumah. Kagak ada, kan saya kepengen makan atik kijang manjangan. Jadi nyari manjangan ke sana. Cakep juga orangnya ini. Iya ini. Oh, jadi Saudara Yanto nggak ada di rumah? Kagak. Ih, jangan pegang-pegang, Pak. Pantas. Bapak kalau kepengen ketemu sama laki saya, Ah. besok balik lagi aja. Oh, balik lagi. Mama boleh megang pantat saya, megang mak ya. Waduh, jangan, lu matiin. Ini idaman-idaman saya. Ini idaman lu tau? Idaman saya. Iya, begitulah Saman. Oh iya, Yoman. Oh, jadi namanya Sueti. Saya Bapak siapa? Oh, ini adalah yang bernama Bapak Kilap, anak dari 16 ilir. Oh, Pak Kilap. Betul. Bapak siapa? Ini keponakan saya. Kenalan. Oh, Bang Yoman. Wangi, mama, wangi. Wangi. Ini siapa ini? Ceplek. Serem-serem amat. Ya, kalau dia wanginya serai buat mandi. Oh, Saudara Yanto nggak ada? Iya, besok aja balik lagi ya. Waduh, mana jauh lah. Begini, saya sebetulnya keperluan bukan nama Saudara Yanto. Saya datang kemari maksud baik. Saudara Yanto pergi ke hutan. Iya. Kabarnya ada kecelakaan di hutan. Jangan nakut-nakutin saya, ih. Ada manusia dimakan harimau. Mungkin suaminya ibu. Ibu yang nama Sueti. Saya. Enggak mungkin lah. Ya, Lola ya. Boleh laga. Berita hoak, mama. Begini Sueti. Saya datang kemari anak keponakan saya ngawur nangis kepengen ketemu sama Sueti. Pengen ketemu? Lah ini ketemu. Sudah ketemu kan? Iya boleh silakan tuh. Begini Neng Sueti. Iya. Jauh saya datang melangkah ke rumah Neng Sueti. Tidak lain tidak bukan tujuannya adalah ingin meminang Neng Sueti buat Yohman. Itu. Meminang? Iya. Kak Yohman. Iya. Sueti kan punya suami. Cari aja gadis lain, janda lain kan banyak. Dapat kabar kata mama saya bahwa Saudara Yanto telah mati diterkam harimau. Bukan begitu mama? Nah, lain hidup antara mati lebih baik bercerai kawin dengan kakak Yoman dan terima lamaran kak Yoman. Enggak ah, orang punya suami mau dikawin. Kan saya sudah bilang bahwa Saudara Yanto tadi telah mati diterkam harimau. Enggak percaya. Nggak percaya lah, itu kan baru kabar. Lebih baik ini hari Neng Suheti menikah dengan saya, berjodoh dengan saya. Ih, saya mah setia sama laki saya. Ih, nggak mau. Orang jelek begini. Eh, masih gantengan laki saya. Eh, Mama, Atau lu salah bawa muka ini. bisa jadi. Coba mama bagaimana? Atau muka odol bukan ibu. Laki saya mah ganteng. Eh, pipinya gak gelegit laki saya. Jangan begitu, Suheti. Ini keponakan saya paling ganteng se-Palembang. Sebodoh amat. Orang nggak cinta mah susah. Dulu pernah juara satu di KDI. Oh nyanyi. Nggak main prosodan. Mau saja sama ponakan saya ya. Enggak ah, orang punya suami dimauin. Kayak nggak ada lagi perempuan aja. Eh, pegang-pegang pantat orang. Ih. Adek saya kan Bu paling ganteng. Bu. Paling ganteng. Di Sumatera nggak ada lagi, cuma Nggak ada. dia yang ganteng. Iya. Sebab sayang emang Bu sedikit agak diwiron. Ini elo-elo aja masih gadis ya. Kena impian harus ada di impiannya. Kalau nggak ada tadi impian. Pak Kilap, atuh ngimpi mah kembang tidur. Jangan percaya sama impian. Siapa bilang mimpi kembang tidur? Yang tolol lu. Mama, ini fakta mama. Iya. Waktu saya mimpi, Iya. buang air kecil ternyata bener mama. Oh. Buang. Tapi saya tidur nggak ngimpi ketemu Kang Lukman. Saya memang dia nggak mimpi, tapi saya mimpi Neng Suheti mama. Ini poin aja, Suheti. Jawab, mau nggak sama ponakan saya? Nggak mau. Aduh, jangan dipukul Pak. Terang bulan terang di Bandung. Jangan takut, jangan. Pasang pelita di pinggir kali. Putus benang gampang disambung. Putuslah cinta kemana cari. Warung bingung gedong sawangan. Belibis mati sepanjang kali. Hati bingung bagai layangan. Sedih sekali setiap hari. Suheti, Saya lebih kan. baik Neng Suheti mau berjodoh dengan Kak Yoman daripada Neng Suheti menjadi beban buat Neng Suheti. Nggak mau. Saya cinta sama suami saya. Jadi tidak mau sama keponakan. Si Oman namanya. Saya jangan dibunuh, Pak. Ayo mau. Dulu, Pak, saya mau bicara, Pak. Saya mau bicara dulu. Aduh, Lola, bagaimana ini, Lola? Dulu. Begini, Pak. Coba. Begini, Pak. Goloknya masukin dulu, Pak. Saya takut sama golok. Iya. Begini, Dulu, Pak. Bu, maaf Bu. Ini urusan perempuan kaki saya yang pada bentol ya. Ngebuangin bontotan rokok mulu. Mau. Saya minta ke kudang, Pak. Oh. Ke kudang tak. Bener mama. Ke kudang. Kudangnya apa? Tahu sekaleng. Bukan. Apa pelita colen? Bukan, Pak. Ke gudang itu bukan. Apa ke gudangnya? Ini kan Kak Yoman kan pengen sama Suheti nikah. Iya. Ke gudangnya gini. Kepala Sedager Rianto bawa ke hadapan Suheti. Kepala Sedager Rianto? Iya, itu ke gudangnya, Pak. Kepala dikata hua-hua lu rencana. Halus mama kan juara. Lu kira meng parak. Kapan lagi bilang sama keponakan? Nggak boleh. Nggak bisa diganti sama kepala kambing. Enggak, Pak, kalau diganti kan Sedager Rianto masih hidup, Pak. Kalau dipotong palanya dibawa ke Suheti, Ya mati. Kalau dia udah mati baru Suheti mau. Iya mau saya kawin. Pikirin dah. Berat amat ke kudangnya. Kalau diganti sama seekor kambing tidak bisa. Itu suami saya masih hidup, Pak, nggak meninggal. Tapi kalau dibawa sekarang, dibawa pagi sore kawin. Kawin, Pak. Dibawa sore pagi kawin. Kawin, jangan khawatir itu janji saya, Pak. Selamat, selamat. Iya. Deal. Deal. Andai kata Saudagar Yanto mati di pagi hari, saya akan nikah dengan Suheti pada sore hari. Saya sedia. Ini janji Suheti. Ingat saksi. Saksi, iya. Siap. Bagaimana Mama? Coba saya minta pendapat Mama. Janji. Iya janji. Pasar ikan di kota Inten. Iya Pak. Pinangsia di kampung Muka. Bisa makan, bisa simpen. Tapi ini rahasia jangan dibuka. Iya Pak. Kagak saya buka ini Pak Karena ini bini orang. Iya Pak. Masuk ke dalam. Iya Pak. Masuk. Iya Pak. Masuk. Pak. Kalau nggak ditakut-takutin nggak mau. Mama setuju nggak? Kalau misal saya kawin sama adenya nih? Jangan. Emang kenapa, Mak? Adenya udah pada lambeng. Pokoknya begini aja, Mak. Iya. Ini perjuangan kita terlanjur. Nah. Kalau misal kata si Yoman gak dapetin Suheti bakal mati sih. Gua bela ponakan bukan setengah. Saya teng-teng kepalanya sudah gerian. Ayo berangkat ke hutan. Cari ke hutan. Ayo. Ya janda saya. Jadi janda 30 tahun enggak laku-laku. Kesel jadi janda. Bingung jadi janda. Tua-tua jadi janda. Pusing jadi janda. Gua perkosa bunting lu. Makan janda lah punya laki maribat. Asal nonton lenong mete dulu. Janda mah bebas. Sama janda murah 2.000 ayu cenggoh ayu. Pencariannya kau hutan nyari kayu melulu. Kalau nggak nyari kayu nggak masak, dijual. Apa dulu? Oh iya nih. Nafsu nih ya. Janda mulus kakinya. Tani. Lumayan do, alhamdulillah ya. Nah kan janda do, banyak sembako. Siapa janda? Gua. Abang janda. Iya, abang. Perempuan abang. Perempuan. Perempuan gua. Perempuan mana kondenya? Ini. Yang racun. Gua pun pisang. Cakep ya. Alhamdulillah. Kantong do. Kalau janda tuh perempuan. Aduh, kalau perempuan. Kalau perempuan tuh dadanya nonjol. Ini mau kempes bagaimana disebut perempuan? Do, ada yang lanjut pengen nete gua turbo. Hok sini do nih. Oh, ada di bawah. Di bawah. Oh, ada tiga itu. Itu dia tuh. Lebihnya panjang amat. Dukunya bego buat potong. Mari sing motong. Aduh mati itu yang motong mah. Punya anak lu gua. Jadi namanya ini siapa sih? Mas Saman do. Nesaman. Iya. Mak. Ya. Ih, matanya ada empat itu ya? Mana mata? Itu. Bukannya mata ini mah. Itu siapa? Lato lato. Apaan? Lato lato. Ini mulut mah kuncup amat itu. Bobol bebek. Lancip. Ini do. Iya. Gua punya anak. Punya anak. Punya laki tiga, gua cariin semua. Punya anak? Punya. Beranaknya dari mana? Dari sini do, bukan siapa dari bokong. Dari mana? Ini. Kan nggak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Mau gua motor memek. Motor Punya anak do. Punya anak berapa? 3. Bapaknya berapa? Bapaknya 6. Ye, jablay kali ini. Anak 3 bapaknya 6. Oh. Orang pinter minum tolak angin. Orang bego makan solar. Ganti gua. Terima kasih Bos Kohar. Tiap hari ngasihnya tolak angin. Lu mau dong? Hah? Ini adalah. Apa nih coba lihat. Anak. Ya, saya sih nggak tapi ogah. Tapi ogah mau terus. Iya. Nih dong, laki gua yang pertama gua cerain dong. Laki mah yang pertama dicerain. Kerjanya nggak demen dong. Emang kenapa? Lu pengen nggak ngurus mengkerip ayu asar ayu. Waduh. Lu pengen begitu. Ahe, ahe. Waduh. Gua cerain kawin lagi dong. Iya. Umur 40. Waduh. Ini kerjaannya begini dong. Waduh. Kalau yang pertama umur berapa? 60. 60? Iya. Kerjaannya bagaimana? Kerjanya. Oh, yang umur 40 tuh ya? 60 nih, 40 nih. Oh, yang 60 tuh ya? Hah? Yang 60. Ini 40 nih, 60 nih. Ada liatin apa dong? Iya, ini saya liatin. Oh, yang 60. Belum, ya sih, ya. Yang 60 mah. Oh, yang muda tuh, yang muda tuh. Ini yang muda betul. Itu yang umur 60. Berlama lah. Itu dok, nomor yeah. 40. Pas habis nikah terus kawin dok, tidur. Gua dikerjain dok, pantat gua pengen ngebul. Kurang. Apa yang kerjain? Olinya habis kali tuh. Selamat. Aku perlu asap nyujus. Ih, orang disamain motor kali. Aduh, kata tanah gua pada lari semua. Sama rumahnya kebakaran, belum gua gaji. Banyak punya anak 3 dong gua. Punya anak 3. Yang pertama anak gua cakep. Laki perempuan? Perempuan penyanyi dangdut. Waduh. 3 kali nyanyi lagunya kayak racun. Waduh. Kameranya banyak kali. Anak penjadah tuh. Siapa namanya? Si Desi. Desel. Nih, mobil truk si Desi. Desi. Iya. Oh. Yang kedua. Yang kedua. Si Rintik. Rintik. Laki perempuan? Perempuan. Oh, stres, Dok. Iya. Diajak kondangan bukan makan gua, Dok. Habis makannya apa? Mungutin botol aqua. Yang ketiga. Yang ketiga. Rokia. Siapa? Si Mila. Oh, Mila. Gua hari ini punya pacar gua, gua. Waduh. Bang Genteng, Bang Jaya Genteng. Bang Jaya Genteng. Iya, gua ntar beli gonceng ke pasar. Oh. Ke komplek. Iya. Beli gonceng. Iya, pantesan mobil truk sampah udah nungguin. Iya, gua mau. Aduh, gua tanah merah kali. Gua manggil anak udah lah. Mau siapa? Si Rintik. Emang si Rintik gak ada? Hah? Gak ada emang si Rintik. Dia belanja dia, Dok. Lagi main kali. Enggak, suruh beli ini TV gua mati. Hah? TV gua nggak dapat gambar. Oh. Suruh beli sesobok. Jadi buat apa? Menghidupin TV. Sesobo. Habis apa dah? Tombol. Ini merah tol. Oh, belum ya. Mana nih anak dia? Di rumah gua. TV-nya remek. Remek remik. Ntar udah dibeliin sesobok mah hidup. Mana 400 sesobok. Ini sesobok dia. Ini kesanggup. Hei! Wih, ini mendem amat tuh. Oh. Hei! Wih, mendem kali kau bakar nih. Oh, babi kampung Melayu liwa. Mirip emang. Babi kampung Iya, Melayu. iya, buko ini. mirip. Debak, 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 debak. Babi cek cabi ya. Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma di mana? Ma di mana? Ma di beca, ma di. Ma. Apa sih? Saya pulang bukain pintu. Ih, emang baru pulang. Iya. Ntar mah bukain pintu. Ruak. Pintu apaan itu suaranya begitu? Ih, mama lagi masuk angin, jadi begitu. Oh, itu pintu suaranya proyek. Iya. Kalau tiang kayu? Tiang kayu. Heeh. Kalau tiang kayu mah kagak nyaring ya, Mak. Ini emak saya. Iya, ini emak. Ih, saya mah nyariin ke rumah Bang Jaya Genteng kagak ada, Emak. Nyariin kemana? Sono. Rumah Bang Jaya Genteng. Iya, di Ih, Babakan Asem. gampang nyariin mama. Di mana? Pangkalan beca. Bener ini emak saya? Iya. Emang lu dari mana? Habis dari pasar, Mak. Dari pasar. Ngapain? Aduh, Mak, di pasar rame dah, Mak. Ih, yang sepi mah di kuburan. Iya, Mak. Mak pinter ya. Ih, orang mama udah mesen sih. Udah mesen? Iya, itu di areal pekuburan. Oh, Mak udah ngedaftar ke sana? Atau udah? Ih. Jadi udah nanya sama sana, sama keamanan. Iya. Semeternya berapa duit, Mak? Semeternya berapa duit? Emang lu mau apa nanya-nanyain begitu? Tadinya Lu dari mana ini? Lu dari mana? Udah, Mak. Saya mah habis belanja, Mak, di Kampung Melayu. Belanja apa? Sayuran. Ih, sayuran orang mau udah beli. Udah. Iya. Selamat dong. Beli cesim, Ah. beli bayam, kangkung. Terus? Tapi emak nggak beli. All. Nggak beli apa? All. Itu mulut kecil amat itu. Ini ngomong-ngomong turunin berat. Mari. Iya, habis belanja ya, Ma ya. Sayang sama emak. Emang kalau udah tua jorok. Emang ada orang kentut disco. Kentut kayak mobil kebendem. Saya mah bingung sama emak. Bingung kenapa, Tik? Dari kecil, apa gede lagi, apa badan saya kurus lagi. Iya, kayak babi kurus. Nggak kaya-kaya ngikutin emak. Emak ngepet kan jadi babi. Menang dulu gedean deh. Ntar kalau udah digebukin. Udah amat nggak kau tiup lilin deh. Atau emak ke saya nggak mana? Udah amat. Ini ngomong-ngomong rumah sepi pada kemana, Mak? Aduh, belum pada pulang si Desi, si Mila belum pada pulang. Kemana? Aduh mencari yang kayak lu. Lah, emak. Atau emak kayak mencari, pan emak punya beca itu nyender. Dorong kalau kuat mah tuh. Jarang jadak sampai nggak mau. Coba ngebel si Desi di mana adanya coba. Gua janda. Kesel. Mak, si Desi gebel coba mak. Belum datang dengan di HP-nya Melba. Coba aja jajal mak. Mau apa HP orang Melba? Atau rumah pada sepi begitu tuh. Iya, kontol ngebak, kontol ngebak. Nah, mana? Dulu ya. Apa panjang amat itu? Apa Nokia? Nokia zaman dulu. Nokia. Jadah si Desi nggak diangkat kali. Halo. Belum. Apa baru di PC bilang halo. Halo. Ya. Desi. Siapa ini? Emak Nong. Oh, emak. Iya. Tanggung lagi nonton bola. Orang nonton bola, nonton bola. Lagi nonton bola gitu. Anak begong. Di mana Nong? Nyegat mobil. Kita bawain oleh-oleh gitu, Mak. Apa ya geblek lagi. Desi? Pulang Nong. Embung ah. Emang kenapa Nong? Belum dapat mobil. Aduh jalan. Naik Uber kapan Nong? Hah? Naik Uber. Hujan, Mak. Hah? Hujan. Di mana? Belum mah pon ngedudukin. Udah. Pulang Nong. Udahlah. Iya. Kita tungguin deh, Mak. Buat Bapak dan keluarga. Buat Abang Jaya Genteng. Buat rombongan LB. Kita semua. Buat Bapak Haji Ali. Tiada berguna. Tak mengharapkan kasihku. Si Wawan. Waduh pakai roknya. Gua kali yang jada penyanyi dangdut begini amat itu. Buat Bang Jaya Genteng. Siapa dia yang selalu Persis setan. Kayak kuburan baru. Waduh, celananya mah sepan. Bang Jaya Genteng bawa ke bayarin dah. Saya jual 3.000 juga. Menek liatnya anak. Kata gua besok mah ganti kan. Mukanya mau. Biarin kan liatin mau apa anak Jember ini. Terima kasih Samsu. Samsu. Enggak doyan. Bos Kohar tuh. Bos Kohar. Taruh kertas. Banyak terima kasih. Oh, dulu masih tadi adanya di sini. Tadi mah. Iya. Kemarin di pagar kawat. Iya. Oh, Bang No. Permen dari minyak angin. Kerjain gua, aduh lidah perih. Pak, bibirnya apa lebih sih? Bibir udah kayak kobakan sial. Tadi sampai di mana, Mak? Udah amat. Saya kemarin sampai di pagar kawat. Iya, terus ada orang umur 60. Aduh, gimana no? Iya. Jalan pakai bajunya ada 7 lapis, Mak. Nawar, Mak. Dia sih masih biasa. Iya. Udah turun dikit. Berapa? Iya, terus ya. Udah bayar 2,5. 3.000 ya? Iya, jadi udah. Ih, murah amat. Saya ketrikin aja, Mak. 3.000 ini murah amat 3.000. Itu buka kokolor ada 2 jam, Mak. Ram jadah ya pakai kokolor. Untuk kita mau udah bakangkang, dia masih buka kokolor terus. Ikat mati kali ya. Bareng kebuka kokolornya, iya. Saya ditindin. Iya. Kata Desi, mana lu lobang lu? Emang gua lobang yuyu. Kata dia tuh. Apa budak gak bakal ketemu lu. Kalau tukang koromong udah tahu. Udah begitu mah ya. Kerja sama saya mah. Wah begini, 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 begitu. Ini serem mah. Mama belum pernah ngeliat yang serem. Kata ini bang yang halus-halus apa? Bulu, tolol. Saya emang nggak tahu ke bulu sih mak. Ya, dia baik dia udah terus. Bulu. Enakin mah ada bulunya mah ya. Bang saya lihat mulutnya bebusah mak. Hah? Mati kali itu orang. Tua-tua mau main begitu mana pakai celana kokolor lagi sial. Nawarnya murah juga 3.000. Dari pagi belum penglaris. Desi mau dipanjarin sama Bos Wawan, mau nggak? Embok. Mau dibawa. Bininya kalah tolol dia mah. Ih, orang belum punya bini bujangan dia mah. Apa bujangan gak di sini? Nih masih parawan nih. Mak kalau ajat nanggap apa mak? Bugul pengen film aja. Hah? Film. Ih, film embung lah. Emang? Mendingan itu mak. Apa nom? Yang sama yang nyanyi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala toha rasulullah. Tuh, begitu sama. Mak, terus kata Desi digotong-gotong dah tuh ya. Itu menyong la ilaha illallah. Nanti emak itu mau begitu. Kabok. Mak saya di kepalaan man ngegotongnya. Si Dodo di belakang, Dodo yang kencengan dikit. Mati kagak mau nih nenek-nenek ram jadah. Dari sore ngerjain gua melulu. Gua mati lu sama ngempanin. Hah? Sama ngempanin lu. Iya. Itu mah kalau orang-orang hajat berburu ngomong sering pisau. Itu ngumpulin tai ikan. Barang itu teh yang aja tuh motong bebek, kumpulin tai bebek no. Makan melu dedak. Gua bukan mau benar ke dia mah kualon. Bagaimana lu sakit, Desi, ke rumah sakit gua. Minjem ngelongok lu bawa jeruk, lengkeng, anggur. Terus ngomong pengen kepake sama orang. Pengen ke alam. Wajar ke anak sih. Bawa jeruk dia lagi nyengok ke garas. Oh pisang dia lagi yang makan yang sakit mah kagak, nggak bolehnya Desi yang sakit mah yang waras saya. Tadi dokter boleh, enggak boleh. Sial. Rumah kebanjiran mah ngebel mulu. Udah sih gua kebanjiran tuh bangun babangusan lu ngajanya rumah di pinggir laut. Rumah kebanjiran sih nyalain lurah tolong. Nih pindah kemari lega nih. Tanah orang. Ada apa sih manggil-manggil neng aja? Gua nggak demen ngeliat lu. Iya, apalagi gua. Kemaluan. Lu kemaluan. Oh, lah apa? Itu kemarin makan anjing. Anjing dimakan. Tolol. Sial. Bangsat. Babi lu. Pulang lo ke rumah malu ke Bogor lo. Jauh amat. Hah? Nyanyi dong. Tuh. Anak mau nyuruh nyanyi, saya habis nyanyi mah tadi di lapangan. Di lapangan mana nong? Oh, no, tadi di Kampung Melayu. Terus? Iya. Nyanyi deh. Bareng saya naik ke panggung camat mau kayu mah. Nong begini lagi gua arahi, saya lari ayah pulang mah. Sampai di Kalibaru katain maling, hei bukan. Gua mah dangdut udah berhenti. Iya, kata gua mah Pak Camat punya awer apa bawa kayu. Bawa kayu mau gebukin saya lari mah sampai di Kalibaru. Woi maling. Kata saya, woi bukan, kita mah dangdut udah berhenti. Dia tuh. Iya. Orang. Ini apa? Resepan dari mana? Biduannya saya ambil lah. Biduan lagi ngejemur saya ambil ya rok ya, saya pilih-pilih. Mak, biduan ngejemur roknya jorok mah ya. Emang? Ih, sama. Ini bekas biduan mau mati obat nyium-nyium aja buang habis mah. Dia mau ngompol di situ, udah mau ngetes di situ. Pak lu biduan lu. Udah berhenti jadi biduan bung lah. Waktu dapat duit nggak ada yang nyawer. Nyanyinya ganti atuh. Nyanyinya pengen dapat duit mah. Ini mau apa manggil? Aku mau manggilnya, udah makin mau anak. Aduh katanya penyanyi dangdut. Dangdut berata lu. Berata. Udah berhenti dangdut berata. Sayur asem beras sembako, banyak asem pengen ngerokok. Ketemu aja lagunya mah itu. Bang Jaya Genteng lagi mikirin. Di samping rumahku asik. Jalan Babatuan. Jamu monyet. Di mana monyetnya? Monyetnya ada di atas panggung. Serba salah nyanyi diomelin melulu. Waduh. Lu nenawin rock melulu. Rock si mama itu. Gua tekepin takut nonjol. Mak rock begini nonjol ya. Cetak apa ya, Mak? Lu sendiri deh muka lu udah nonjol. Banyak orang kayak apa. Cetak apa ya, Mak lah. Mak besok mah saya kasih karet, mah saya ikutnya ke paha Mak lah. Jangan kasih nonjol. Udah lah. Ada lu kemana? Lah. Kita ke sana aja yuk. Ayo. Ke hutan nyari kayu. Nyari kayu. Lah. Siapa? Di rumah ya awak pakai gajahnya di rumah ya. Ayo buka. Lu kalau dibuka kalau kaget jangan tanggung jawab gua lo. Kaget serang buka rok gua juga lo. Gua tanggung lo ngejempret. Ini siapa, Mak? Ini yang bontot ini. Iya, yang bontot. Bontot. Kadir. Iya, Kadir. Ini pembarap. Lu mau tahu amat anak siapa tahu. Ya sih, Hah? kita nyari kayu ke hutan yuk. Ayo. Iya, di rumah kok. Iya, ngikut. Di rumah. Iya, lu di rumah. Ayo. Lanjut. Lu kunci dulu. Udah ngelayang. Gua kunci ya. Sana lu. Ayo. Aduh sayang, harta buyut menyiram kembang. Harta buyut menyiram kembang, kembang disiram separuh mati. Sapa burung Masih jauh perjalanan kita, Mak. Masih jauh hutan Sumatera. Mudah-mudahan kita berhasil mendapatkan teknik yang panjang. Kita jalan pelan-pelan. Sambil lihat-lihat. Ayo. Jatuh hati. Mana abang saya? Ada di belakang. Oh, di belakang. Mama, saya rasa hutan masih jauh. Mama yang tahu ini hari kita harus kemana kira-kira. Oh, jauh. Kalau saya cari, aduh sayang, sayang ibunya. Siapa belayar menuju Lampung? Sampai di Lampung menuju uang. Bukan saya meninggalkan. Mungkin kita harus masuk hutan untuk mencari atik kijang manjangan. Ayo kita masuk Bukan hutan. saya Kita pelan-pelan, Tuan. meninggalkanmu. Tidak boleh sembarang. Ya, ini ada orang. Begini hari mencari makan, makan dicari, Tambah. Larinya tambah kencang. Kita kejar tuh juragan. Waduh, kalau belum dapat, kita dapetin. Kasihan ini saya. Ayo, menjadi benar. Menjadi kain. Sudah dilepas, jangan dikenal. Dari lepas jangan dikenal. Sudah menjadi di orang lain. Aduh, ini juragan. Ternyata susah juga berburu kita di hutan Mungkin Sumatera. bukan binatang sembarangan barangkali, Mang. Saya juga bingung. Yang namanya hutan belantara mungkin ada penghuninya barangkali. Mungkin juga. Saya juga heran. Terus gimana ini juragan kalau udah begini? Apa boleh buat, Mang? Ah. Kalau belum berhasil mendapatkan hati Kijang Manjangan, saya belum kembali, Mang. Oh, jangan kembali. Iya, Mang. Kembaliannya mana? Kembali Oh, maksud iya saya, Mang. ngomongnya kembali, jangan kembalian. Awas hati-hati di hutan tuh, banyak siluman. Iya banyak silumannya, Dok. Justru itu kami terpisah. Siluman monyet. Oh, siluman monyet. Monyetnya Ayo, mana? Mang. Kita cari lagi, Mang. Kita cari lagi biar ketemu, Mang. Ayo coba dari sana. Kita mundur sedikit. Enak juga nih ada teman di sini. Permisi, Bang. Oh, ya. Iya. Kami sedang berburu, Bang. Oh, berburu? Betul, Bang. Binatang apa kira-kira yang Bapak Saya butuhkan? menginginkan hati Kijang Manjangan. Oh, Bang. Mana Mama? Nah, kalau bicara Kijang Manjangan ini adanya di mama saya. Oh, dia punya. Oh, tenang. Tuh, Mang. Masalah binatang semuanya ada di mama saya. Iya, kebetulan. Silakan Mama. Wah, hutan sunyi amat gelapnya tanda tanya sobat. Siapa namanya? Saya Juragan Yanto, Pak. Apa? Juragan Yanto? Betul, Pak. Ada apa sampai di dalam hutan belantara? Kebetulan saya sedang mencari hati Kijang Manjangan, Pak. Manjangan? Betul, Pak. Ada. Manjangan? Betul. Saya ini mantri kehutanan. Aduh. Semua manjangan, singa, kadal, cecek. Nih. Komodo ada, komodo. Komodo nggak monyet ada. Maaf, Pak. Berapa ekor yang dicari, Saudara Rianto? Saya nggak perlu banyak, Pak. Saya cuma satu saja, Pak. Oh, gampang sekali. Kalau cuma satu gampang sekali. Kebetulan, Pak. Berapapun harganya akan saya beli, Pak. Orang kaya. Betul, Pak. Orang kaya. Iya. Enggak, lu monyet. Oh. Jadi berapapun yang gua hargain lu dapat beli. Betul, Pak. Karena orang kaya. Iya, karena saya butuh, Pak. Manjangan ini tidak ada harganya. Tidak ada harganya? Tidak ada. Seperak pun nggak boleh bayar. Oh, jadi berarti gratis? Oh, tidak juga. Manjangan dapat dikasih. Satu ekor kan? Betul. Cuman gantinya sama kepala sedagerian. Bang. Nggak ada harganya. Dari awalnya abang bicara enak terhadap saya. Betul. Apapun yang saya inginkan saudara berikan. Tapi nyatanya saya cuma meminta hati Kijang Manjangan. Saudara inginkan kepala saya. Juragan Yanto bukan orang yang sembarangan. Sama saya juga dulu orang buas. Setiap berani ke hutan berarti orang buas. Jelas. Anak-anakan. Ini Saudara Yanto bukan orang sembarangan. Ayo, lu tangkap dia supaya ambil kepalanya. Betul. Bagaimana Pak? Juragan Yanto. Dipenuhi syaratnya itu. Bang, kalau pengen hati kijang manjangan hanya kepala. Tolong jangan halangi saya Bang untuk mencari hati kijang manjangan. Ini hutan yang luas Bang, hutan yang bebas dengan siapapun. Sayang sama jiwa. Jelas saya salah jiwa. Pegang kepala sih. Woi. Buset ya. Badan kurus begini. Bang, keluar bang. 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 Lah, abang kenapa bisa dilemparin? Kemana tuh cecek? Buset dah. Sial gua dilemparin ke dalam hutan. Badai cecek. Ay. Mak. Mama tanganin dah. Saudara Gianto, Ya abang. apa betul pembuktiannya itu yang gua katakan kepala lu tukar sama kidang manjangan? Bang, itu kan keinginan abang menukar kepala saya dengan mati kijang manjangan nanti dulu bang. Yang gua mau tanya, Hah. buat apa lu kidang kemanjangan itu? Oh, itu urusan saya. Urusan saya dengan keluarga saya. Orang lain nggak perlu tahu. Oh, jadi betulah tali sama keluarga? Oh, jelas. Cari manjangan karena keluarga? Betul. Lagi hamil? Kalau masalah hamil itu urusan saya. Dikarenakan istri saya yang meminta, saking sayangnya saya dan cinta. Palanya kecil amat. Sial. Ciut itu, Bang. Tukang keleren jadah. Nggak seimbang sama pala dia. Waduh. Ini hari Sweti dibawain kepala. Janji pagi dapat sore kawin. Berangkat. Desi, nyari kayu dong. Masih Desi. Ada kaki di kakiin. Ada kaki di kakiin. Ada kaki di kaki. Ada kaki di kakiin. Kaki orang. Kaki orang. Tidur di situ. Palanya nggak ada. Kenal ini orang. Gua kenal Desi. Saudara Karyanto. Saudara Karyanto itu punya ilmu Pancasona. Dia mah ukurannya 28 hari masih bisa disambungin. Kalau 40 hari lewat udah bisa disambungin mesin. Yang penting ada darahnya. Sekarang kita cari yuk. Yuk. Neng Sweti, Aa Yoman datang ini hari memastikan ini hari Ayoman bawa kepala Sudagar Yanto. Udah pasti Yoman kawin. Yoman nikah. Lupa namanya siapa? Ah, Suheri. Suheri. Adanya Suheri. Adanya Suheri. Neng, tolong panggilkan Neng Suhaiti. Sesuai perjanjian dan dia permintaan dia ini hari kepala Sudagaryanto saya bawa. Itu benar kepala abang saya. Bukti kelanya nyata. Bubuk roti ini hari kena dia. Siapa? Neng? Ya? Suhaiti? Kak Yoman? Iya, saya. Nyampe ini hari atas permintaan Neng Suhaiti, kepala Sudagarianto saya bawa ini hari. Bawa kepala Sudagarianto. Sudagarianto. Boleh Suhaiti lihat? Oh, bagaimana, Bang? Oh, dikasih. Kawin. Kawin. Lu kawin sama Nggak jelas ini lumpur melulu. Boleh saya cuci? Boleh. Saya cuci dulu ya. Gimana, Mama? Jadi kawin lo nanggap kawin nanggap film dua barungan. Film. Dikit amat juara kawin pakai film, Mak. Buset malu-maluin Mama. Iya, dua barungan. Aduh Lola, ini bener kepala Sudagarianto. Kang, bangun Kang. Sakit amat kena duri, durinya patah di dalam tulang. Sakit amat saya punya diri, baru bercinta diambil orang. Kang Yanto. Kang Yanto. Hei Kang Yanto. Dua barung. Kenapa mesem sama Kang Yanto? Lu kawin sama Suheri. Mas Suheri. Gua kawin sama Serindit Suheri. Adang Jungjang Semarang. Serindit Adang Jungjang Semarang. Ia ambil kisah memang di kampung Duri saya. Kawin Mama, yo hari kawin, Bang. Kawin. Badan terselip memang di kampung orang. Badan terselip di kampung orang. Kang Yanto. Udah pulang. Kang Yanto. Ya, paling mau jengkol. Kang Yanto ganteng. Putus sarafnya ini anak. Badan terselip di kampung orang. Prepeng, prepeng. Asal bisa membawa diri. Waduh, kenapa Mama? Waduh. Surabaya berupa-rupa. Surabaya berupa-rupa. Ya sapu tangan memang jatuh di lumpur saya. Kang Yanto. Aduh Kang Yanto. Ya sungguh lupa memang tak bisa lupa. Sungguh lupa tak bisa lupa. Tambah lagi dua barungan lagi film. Jadi empat. Kang Yanto. Nular nih adanya nular. Adanya nular. Woi adanya nggak mau nular rencana. Gua mau cabak aja. Setan. Sungguh lupa tak bisa lupa. Iya. Ada ntar dianterin sama Bang Yanto. Lupa sebentar di waktu tidur. Satu dua lah saya si kuda-kuda lari. Tidak sama lah saya kuda yang berlari. Satu dua lah saya gampang dicari. Tidaklah sama lah saya dia seorang. Lah rumput lah saya ke Surabaya. Bulan mana lah saya si tahun mana kita bertemu lah saya bersama-sama. Tarik serimpi di kolong meja. Saya bernyanyi buat semua. Tarik serimpi di kolong meja. Saya bernyanyi buat semua. Waduh, berapa ini? Gimana menurut Mama ini, Mak? Menurut gua ini orang udah gila. Kang Yanto tidur. Waduh. udah 2 hari. Waduh, kata Mama. Ayo bangun, bangun ini. Woi, adenya nggak menular. Sial bener. Bingung ini Mama, saya harus berlewat apa ini Mama? Ah, begini. Iya, Mak. Kita jangan ladenin orang gila. Loh, maksud Mama? Tinggal. Tinggal. Lu mau kawin sama orang gila? Iya juga ya, Mak. Iya, orang gila tinggal. Kang Yoman. Kang Yoman. Kang Yoman. Kang Yoman. Gantian adenya nih. Apa, Mang? Saya pura-pura gila, Mang. Pura-pura gila. Pura-pura lah, kalau nggak pura-pura dia nggak kabur. Nyonya gawat. Mang, anter Mang yuk ke hutan, Mang. Ya, itu cari badannya, Mang. Kepala juragan Yanto. Ayo, Mang. Orang-orang tadi yang telah ngebunuh. Jadi nyonya pura-pura gila. Pura-pura. Apa lo nggak gila duluan? Nah, yang ini gila beneran nih. Aduh, Pak Jijat terenjana. Atuh. Padahal emang nyampe rumah gua nggak bisa tidur ini, Mak. Sial, atuh rok balap sama celana legging. Si Milan nyentuh itu. Mak. Salam, saya Mak. Suheti ya? Iya, saya Suheti, Mak. Saya mau kemari juga ada apa? Anak saya. Lu kenapa demen sama anak gua? Atuh bencong kakinya kayak tusukan sate. Biar ada lah lemes gua. Begini Suheti. Iya, Mak. Saya juga kemari mau bilangin. Saya ke hutan nyari kayu. Iya, Mak. Ketemu Saudara Yanto nggak ada palanya. Itu Mas suami saya, Mak, ini kepalanya, Mak. Tolong Mak Suheti, Mak. Tolongin juragan saya, Mak. Iya. Juragan Suheti. Kan juragan Yanto dibunuh benar palanya dibawa ke sini. Kan mama orang zaman dulu. Emang dia mau punya ilmu pancasona. Oh, iya, begitu, Mak. Mak, itu Mak yang tahu. Kalau darahnya masih ada bisa disambungin. Tumanya celekin, Mak. Jadi kalau palanya darahnya masih ada bisa disambungin. 40. Bagaimana kalau palanya sama pala si Desi diganti, Mak? Jangan. Gua rusuk nenek-nenek. Bisa ngehidupin orang, tetangganya mati nggak bisa hidup. Mulai ilmu tolol. Pancasona ilmunya. Oh, si Sona. Pancasona bukan si Sona. Si Desi roknya sampai ngebrilik sih. Makin ke bawah aja itu. Seri matanya. Mak tahu di mana juragan Yanto, Mak? Di hutan. Oh, di hutan. Jadi mengelihat juga waktu pembunuhan itu, Mak. Tapi ada syaratnya. Apa itu, Mak? 15 juta nggak kurang lagi. Saya bayar, tapi ini bentong tolong diamanin, Mak. Karena kemarin banyak yang sawan ngelihat. Saya minta 5 juta. Nggak apa-apa dibagi. Bakal ngejar tetek. Kompak, Mak, sekarang, Mak. Kompak. Yuk, Mak. Masalah duit gampang. Juragan saya banyak hartanya. Yang penting pala juragan saya nyambung kembali, Mak. Janji 15 juta. Tenang, saya bayar kontan, Mak. Buat beli pelek beca. Eri matanya nggak kedip. 15 juta. Gua enak nggak mau makan beneran. Ayo, Mak. Ya, kalau ya, Mak tahu, Desi antar juga sekalian ke hutannya. Kita bareng-bareng ke hutan. Ayo. Berangkat. Ini orangnya tuh ya, darahnya masih ngecek. Cik, lu bersono. Gua mau sambungin. Gua jejak nih nyuruhnya nih. Gua mau sambungin. Lu, Bismillahirrahmanirrahim. Ha! Bangkit dong. Ilmu gua lemah lagi tuh sial. Kentut, kentut. Bangkit ya. Bangkit ya. Bangkit ya. Bangkit ya. Kentut gua hari ini mas ya. Woi, bau lu bau amat. Korek. Jorok sia si Simmer enggak ada. Itu ilmu Pancasonek. Sia. Pancasone, Pancasone. Hampir lu mau susah amat ya ilmu. Lagi ilmu gua ini. Penjadah. Bismillahirrahmanirrahim. Mengapa ada di sini, Mak? Saya nyari kayu deh, Yanto. Aduh. Enggak, aku tulungin, bodoh, bodoh. Mak, apa yang terjadi terhadap diri saya, Mak? Saya cari kayu, deh, Yanto. Maka saya nyari kayu, pas saya nyari kayu, Yanto nggak ada kepalanya. Kepala saya hilang. Iya. Tapi saya tidak terasa, Mak. Tidak terasa, saya hilang. Mak. Kepala saya hilang. Udah, Mak. Mak, cuma Mak doang yang tahu di saat saya berunding dengan orang tua saya, Mak. Mungkin Mak telah mendengar percakapan saya dengan orang tua saya waktu itu, Mak. Benar, Mak. Benar. Saya banyak berterima kasih kepada Mak. Kalau tidak ada Mak, kemungkinan saya seterusnya, Mak. Saya banyak berterima kasih, Mak. Mak, apapun yang Mak inginkan akan saya berikan, Mak. 15 juta. Baru 15 juta, Mak. Tambah 5 juta, jadi 20. Mak, sekarang Mak begini saja, Mak. Kalau bisa Mak ikut saya pulang ke rumah saya, Mak. Mungkin biar supaya orang tua atau istri saya tahu, Mak. Ayo, Mak. Ayo. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya bernumpang mandi. Kalau ada umur saya panjang, Mungkin lain waktu kita bisa berjumpa lagi. Demikian tadi cerita Kidang Manjangan sampai di sini tamat. Saya berhenti dengan hormat. Sebuah tuan rumah selamat. Selamat berpisah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.